iti tunggal pitik ki puso. Ada gurura yung istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Nabayag gaya mo na si Mang Patkariste. Apay nga takala ang umawag. Talaga sika. Saan ka pala nagbaliw? Ha? Kaya't nakmanin nga isungsong. Amumad asa anak-anak sa mitikas ta alugan. Nakayagan nga empleyado ka dito yung kumpanya maya. Ni mama. Saan ka matlaan nga na makasursuro? Pabukon. Sige, makipagkita akin ka. No saan ka amadano ni Jibalayo, amuklatan, tipakasarakakin ka. Fine, sige. Sino ti mawag Rosano? Ken sa dino ti papanan nyo? Niresti da niya, mama. Nabayagaya mo na si Mang Pat, manipod Amerika apag nanaadandan na sa nga pamilya. Magusto am launa iti makikuykuyog ken kuana. Amang ano isungsong na ka. Amok nga agsusukot ti nobya na. Ni mo rin laang ti babae iti biyag mo. Mama. Diyak kayat adadaelam tinasaya at apanaggayam kini Atty. Flores nga ama ni mo rin. Amoy man, saan ko ama supring ti pagayatan nyo? Naimbag! Tamom dayta! Ngam iti dahi akong daway, palubusan dak ko ma. Nasingad agayam ko ni Resti. Kat italaang manan nga kita kami. Ay no, talaga saan ka may suro? Sige, mapan ka! Ngam numadamag kulaang asabali ta aramidam. Makaamu ka! Diyak kayat apagsangitam ni mo rin. Ikari, mama. Namoyal ako ma, sinupring kon ti pagayat. Kayat ko nga itiigid ti baybay ti pangipasyaram kanya Rosano. No ijay parke ti asidag ti plaza, ado ti makakita ka data. Ibay nakadi akayan ayat mo, Laura. Saan nakadi ang may pagpanakal? Ay ayatan ka unay, nga maawatan na kuma. Nakiayan-ayatakan ka, ajak pa'y nakaturpos iti panag-aadal ko. Sa anak at ubang iti arapaan mo. Makaurayak, aging iti makaturpos ka. Anya di kayat mo asawan iti dayta, Rosano? Kayat ko, inton makaturpos ka, agkasartan. Ha? Oh, apaya naklaat kay timbaga. Ay ayatan ka unay. Sikat kayat ko ngay kalaysa. No kaano lang ngay naklon ko ti panagayat mo. Amok, abak nang kayo. Ngam, adamat bukod ko nga arapaam. Alasingkon, mami. Madama pa lang agtrabaho kayo? Nasken unay dagiti permaak a papeles mo rin. Kumusta gayam ni Atty. Flores? Saan kami pa yan nagkita ka ni Daddy ang nagmalam? Amo yung matinday chay. Nagadto ti pa ka kumikuman na. Ni gayam Rosano? Inawis ni Resti. Among matindagi jay. Nasingid da nga gayam. Adag anong pagsaritaan daan negosyo? Negosyo talaga, mami? Maureen, saan mo apagdwa-dwaan ni Rosano? Siksikalaang ti babae iti biag na. Ay, kumano dyan ka mo ti kinalikot na kiti babae ni Resty? Nasingid da nga gayam. Saan da ngagpaday iti pagduyusan? Ano kaya't mo tagpasyar? Dwa talaang ang dagkuyo. Kumuyo kaklangan ka dagiti barkadak. Ada party iti balay da Margot. Sige, agkuyog tangarudan arumar. Inton bigaten apirmaak dagitoy. Pabasak tupay laang ken ni Rosano. Sumipingatan. Gamawan pa ni Laura. Sigod, uray na sipingatan. Umay dito'y turod. Sipod di ubing. Nang ronay di pimo sa iti inana.
Ayuyang lang dito iturod. Balasangan ti anak ko. Addan iti maudi at awin na iti kurson. Sapay ko ma, tasaan na pa'y ang mapanunot ti makyayan ayat. Sapay ko ma, ta makapagturpos metlang. Sika, ti pagsarsaritaan mi itay kini Maureen, Attorney Flores. Saan pa yan nabayag apigmana? Nagkapugayam dito iti balasan ko. Nagkuyog na ka di manan kini Rosano. Talaga nga gininay at launay nagitanak ta. Saan daan nagpuyog? Imawag nga ni Reste, kat nakipagkita ni Rosano itinasing dagayan. Kat ni Maureen, Anda ka numat party ti may sa abarkada na. datangarod da kuyog. Mapandamang rabi iti restaurant, Mrs. Salva. Ada na patay kapagsaritaan ta may panggabi di negosyo. Amang no ipagarot dagiti makakita ka datangad da relasyon ta. Natangan ta ni Tiday Tabana, Leonarda. Ken di bumurong, nga gabalayan tanto. Puno da ita, Attorney Flores. Kano anyaman da ita napatid nga ibagam. Ijay balayan amang rabi ika. At pagsaritaan ta, no anya ti kunkunam a negosyo. Nasaysaya at paingagpaiso. Umunakan, sumaruno ak. At dapay nga mintawasan. Nasipngitan itay pumanawak iti turod. Kaputusan ka na mauray. Nagawid ako. Tatang, pasensya kayo lakuman. Naladaw nga na pinalubusan na kami ti Professor May ti maudi a subject. Mawatan ka balasan ko. Makaragsakak ti kinapasnek mo nga agadal. Para iti masakbayang matlang da ita. Alay, ituloy yung lang ti makan tatang. Agtugtugawak lang iji salas. Dinardaras mo magtuntinangan. Di mawas kami namin ang nagmerienda iti kantina iti asideg ti universidad, tatang. Wala, ituloy yung timangan. Diyak ka bang lang ti makitungtong ka ni tatang iti mabayag. Magkonsensya ak. Pagkawanan dak tatang. Ikari ik. Diyak baybay anti panaghadal ko. Kabayatan ti panagpalpata, Attorney Flores. Uminom ka no kayat mo. Kapilaan ka niya. Ang mga interesado kay Tiday ito, ikipadamag ko. Kadamam mo kabilyonaryo. May isa negosyante. Kahit na tagpatak diri ti planta dito San Cristobal. Planta. Dakal ti puuna na masapol. Ngam kunamot a bilyonaryo tinamam mo a negosyante. No kayat mo, mabalinta ti makisugpon. Ada ka din nakita yung adaga a pagpatakdaran iti planta. Awan pa'y. Agsapsapulak do sa dino tinapintas a pagkapatakdaran ti planta. Masapol nga iti adayo iti kabalbalayan. Pakaamuan na to nga niya ti pagdurasan dahi ta apanggap. Amok nga interesado kay Tiday ito, Leonarda. Wan, baliwan tanto a pagsaritaan da ito. Talaga saan pa nagbaliw ni Reste? Inasitgan na tinapinta sa babae. Kabisado ti gayam ko. Saan nang ingkaan no adama kursunadaan na. Mapit lang. Talaga ni Maureen. Anda dito kadua na rin ti barkada na. Ada pa'y lalaki. Diyan may sa lalaki. Pipilitan na nga isala ni Maureen. Ha? Tinungpa na ti lalaki sa imadayo. Ha? Surutit ni Maureen.
No saan ko nakita ti panang bastos ken karadya lalaki. Amang ano anyan tinaramid nakin ka. Adda ka kaya mi jay Rosano? Apa di ka man lay masidag kanyak? Nakita ka lang, idinadlaw ko ha, kasla agdiriri kayo. Adda siguro ran-ranta ang medyayan niya. Adda sa bali ang babae ang gagagaraan? Pinagustuak lang ti awis ni Resty. Saan kami nagpada? Maureen, liklikam dagi dya abarkadan. Nabayagan nagagayam ko dagi jay. Kolehiyo kami pa ilang ini. Ama mo ni daddy dagi tinadakkel da. Naimbag ko no awan kadwayo alalaki. Kasanon, nadadaga sa mapasamakin ka. Dahil tatisan ko ngay palupos. Ngam babae ka. Katni, agat arak ka pa. Anya tinamnamami ni Daya ang lugar, Rosano. Ngam, awan magdakas nga aramidak. Saan nakto pa yung mapawilan ni daddy? Si Kakit din? Makaturturog ako na. Nasugpat pa ikit din dagiti matak na agbasbasa. Kumusta nga ta ni Rosano? Amang ano na imas ang titurog na. Malagip ko manan ni tatang. Kaya't ko tagpudnukan ko na. Sana ka na roong mga gilimlimad. Di bang panunutag? Diyak kaya't amasaktan tirig nana. Anya ti aramidag. Ayat ni Rosano. Mariknakan ko na ti ragsak ti may patag. Nagrabi ka na simbang Rosano. Ang mga no sa dino tinangisungsungan ni Resty ken ka. Amudak mama. Uray sa dino ti pangisungsungan ni Resty kanyak. Yung uray asino pa ti barkadak. Saan dak amapilit? Nakapanaw ka ni tay dimteng ni Maureen. Nasakit nga ta tinakam na. Napilitan siguro ak kimuyog iti party iti may sabarkada na. Nagkita kami kan ni Maureen mama. Ngam saan na party tinapananda. Iti disco bar anapanan may kan ni Resty. Aniya? Ada kadwada alalaki. May sa kadakwada tinang bastos ken kuana. Imbay, tanera nang adda kami kan ni Resty ijay. Tanawan kami. Amangan nanya kuman tinapasamak ken kuana. Agasem tinapasamak mo iti rabi. Barkada yu pa'y alalaki tinang bastos ken ka. Awanan ba inday jaydan? Makita lang tumpak. No saan anairan na nga dayjay da Rosano? Amang ano niya tinapasamak ken ka. Nasingid kami kadagiti dadakkel dagiti barkadam. Da kayo ti ad-adda apagsarsaritaan mi. Anya ti kaya Diyos sa ni ti daydadat? Saan mi akanunungan ti araramiden nyo? Saan nga ta nakarkaro ti aramiden yun, daddy? Abogado kayo. Ngam kurang lang nga umyan kayo iti kasino. Pagyaman ka takalmado ak makisarsarita ken ka. Nusan ka lang ko mga anak. Wen, amok, daddy. Kasla nakasingsingpet kayo launay. Ngam naturay kayo. Gapot abogado kayo. Ato ti kwartayo. San kan na makisinungbat kanyak, Maureen? Kaya't mo ka di makita nga da sa bali akadwa ni Rosano babae? Ha? Daitati saan to mapasamak, daddy? Nasingpet ni Rosano. Kandi nakabaila na supiyatan ni mamang na. Ne, nagsubling ni Laura. Numitay pa anak kapanaw. Amangan no karo ba dahita katada na patig nga bagana. Naimbag abigat yung manong. Kumusta kayon? Wilma. Siyak nga Rod. Kumusta kayon? Mani po nagtrabaho ka dyan Manila. Kita lang nga agawin ka. Oh, sumar ka. Agyaman nak.
Saan ka si Malog iti talon? May sakan samot. Napan iti pagadalan ti kanakam. Nagtuloy gayam anagadal ni Laura? Nakurapay lang ti panagbiag tayo. Kat na ito ti kakaiso ng harapap ko. Ti makaturpos ni Laura iti panagadal na. Nakaserseryoso tilangam, Maureen. Bumisang ka man. No saan ka nakaisang? Saan ako na napinta sa ti panagkita? Dakal kinagdumahanda ka ni Laura. Masuro na kami kini Daddy. Awan madaka sa napasamak kanya kini Rabi. Saan nakla na irwa mami na mabagbagaan ka? Pag nakmam ko man, tipan nakabastos mo, Rabi. Kaya't mo aliklikak na iti barkada kakasitimbaga ni Daddy? Itatabala sangak pailaan. Aramidek, di kay kayat ko. Okay, dita ka pa eh. Adabit pa panak. Saan ko man lang nga nabiyangan? Saan nakto ko maababalawan ni Maureen? Ta itapay lang. Ad-adan ani Laura ti ay ayadak. Napanak gimatang iti soft drinks iti tiyangke, iti napasungadan ka. Kakaisuna nagisang petak iti biskuit. Impasabat ni tatang itay simmang petak anak bakasyon kayo, auntie. Kasangsangpot ko lang itay agsapa. Kunak no nagkatulong kayo ijay Manila. Pabrika mat gayam tinagtrabahuan niyo. Ay, nagkintawak iti napaot a bakasyon ko. Tapno mailiw ko mat ati pamilya. Ay, hamang ano saan ako ngagsubli? Sayang ba't auntie no saan kayo ngagsubli? Amangan nga minumatuloy ak iti plano. Arapap ko iti agaprod. Wow! Nagmayatan, auntie. Pumapalak ka na kayo agtrabahon. Agam sana bali. Inton makaturpusak, agtrabaho ak tumatan. Laura, nangat-ngaton to pa iti maragpat mo. May salangan na tawan. Agturpos kan. Di mo pa ilang pampanunutan iti makinobyo, ha? Auntie. Amukmat kit di anasingpat ka. Anatulog ka nga anak. Nalang to pa lang tugot na gitimula kakamuti dito'y bangkag. Apasot tinalawa turon. Diyak pa'y pinadas tinagkali. Amangan no dadakkelan lagi ti bagasda. Nih, da nagsardeng akot si iti dalan iti abay ti irigasyon. May sana tayag katayog ko lang at ati dimsahag. Dito'y matigit kitaan. Kan agturong dito'y. Kaslada sapsapulan. Naimbagabigat mo, kapsat. Siya ni Atty. Flores. Naimbagabigat yung mata. Attorney, anya ka dito maipay ko kada kayo? Siyak ni Alipio. Kasi ngamin, adda na maamu ka bilyonaryo ani negosyante, akayat na tagpatakder iti planta dito San Cristobal. Katiksakto na iti alugar iti panakunak. Awan matatao. Anya ti panggap na ito yung abogado. Ada sumagmamano abalay dagiti mannalon iti arsadanan ti pantay. Nalabsag dagiti bagbaga mamannalon wenno babbalay. Dapay nakita ka babbalay ti dayapasen. Nga madayo dito yan. Asika ka di takin ko kay ti daytoy adaga. Siyak. Manipo dito na ito abangkag aging gay ti turod. Kan adamot sang kabasit at alon ko iti baba. Napinta sa lugar. Di mo ka di kahit ngay lako, nukas pagarigan. Napatagkanak na ito abangkag kan ti turod. Tawid ko karag iti dadakil ko. Panunuti man ay bag. Gatangan mi ti dagam iti dakkel agadad. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo.
Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Abogado gayam di nakita ka kinasarsarita, Manong? Apay ka no? Ada ka no muna ang negosyante nga agpatakder ti planta. Kat kahit na kano agatangan ti turon, kinbangkag ko, agraman tinalawa kataltalunan. Ala, di ba'y kat nagsayangan? Nalawat ti kataltalunan dito'y. Nawadwat ti mapapit. Sabay ko ma, tasaan to nga'y palubos ti gobyerno ang may patakder da ita planta. Tamadadaan lakit di tinalawa at altalon. Nakaumay ka man. Ay, amangan nagsabsabong ang dagiti alukon. Umayak man kit di mga laing baglang ada si daan tayo. Kabailan pa lang at ati umuli. Ay, siyempre mo Manong sikaw. Wala, umay ka nga rod. Uray siyak ti umuli. Kun bareng addan mabalin ka rin ti bagas na iti mulak akamuti. Awan mo't gayam ni Daddy di opisina. Iso ngay mayak dito yan, Rosano. Ngam, adan sama ti Aramida. At adalok dagdi papeles asaan na napirmaan ni Mama. Inton malpas ko rin ito eh. Plano ti mapan iti warehouse. Talaga napigsa ti negosyo yung department store ken grocery stores, ah. Ora dagiti negosyo ni Dadim. Napigsaman. Hay, saan ko abibiyangan? Nung pa'y masansan nga agopisina ak matitya eh. Oh, ama ano kaya't nakaipasya rin to madamdama, ah. Sige. Awagan kan tulatan iti opisina yun inton malam. Tanggap ko kanu ni Maureen dito'y itay, Attorney Flores. Sa anak anadanon, tada na panak. Di mo't nagbayag, taado ti Aramidan ni Rosano. Mabali na naggapoy yung opisina. Ngam kamudawanak, imay dito'y. Adun salat at pakakumikuma. Nagsapula kiti mabalin na pagpatakderan iti planta. Ada nakita kadaga ken kataltalunan na mabalin na pagpatakderan. Kataltalunan? Dadaalam ti kapagayan? Uray, tamabayatan mo titidak kalagatan. Kan pagimbagan mo lang dagiti umiliw inulumugar. Ngam dahi pasat na turod winubangkag ti adada nagintersa. Ada napinta sa plano, nubagatang ko dayay adaga. Imay gayam ni Auntie Wilma ijay away itay bigat tatang. Agkuyog kami tong agpasyar ijay inton Sabado. Imay nagala iti sabong ti alukon. Kanin kaliak mo tan iti bagas ti kamuti ngay lauk na. Darakkel gaya mo ti bagas dagiti kamuti. Mabalin nga ruda na kalyan tatang. Mabalinan. Orain ton Sabado akal yun. Apag iso nga rod tatang. Ang mabitlaan. Kasla nagang angawan man ang dagiti ubing daytoy chiko. Adda tagbat naman ang itipoon na. Siyak tinang tagbat-tagbat. Tapno nagagagat nga bunga. Kasta ka di, tata? Wen, dahi tati pamati. Nabumbunga ka no. Ang saan da nga ta masakitan? Uray kayo dalaan. At damutrik na da nga ta masakitan. Kasmut lang iti tao. Agdalan iti panubok. Tapno manamnama tipod mo akay papanan ti ragsak. Ay, nagliday kat nga tatanda problema na niya, tatang. Idi ubingak lang nga napadasak tinagsangit. Laura, pat-patgen ka unay anak ko. Numabalin, jak kayat ama imatangan ti panagsagabam. Kunak man magpasyar ta. Women's boutique mo't imayan ta. Gaputa saan nga kayat nga ginoma kiti arak? Anda kurso nagakakatangin na pado. Ano madamdaman nakatangit na jay? Barang anda pa'y mapili ka na yun na. Napipintas na iti bado hapasiga para babae. Nangingi na lang kami na gito eh. Di ka madanagan? Aday katang ko? Amo, bak nang kayo. Kang Ronan na.
Pampanuinuyan na kanya Atty. Flores iti amin na kayat mo. Kanayan nakasirmona ni Daddy. Ngam uri no na ungat. Sana madlaw ang umato ti boses na. Naungungat ni Mama. Nakasaysayat mo't kanyak. Ada na minsan na pa nagkuyog ni Rosano. Isutin ang bayad iti korsonada kakawas. Pada kayat na iparipirip. Oo na. Kumita ka niti kayat mo agatangan. Siyak ni Mang Bayan. Oh, akpay so. Thank you. Narakot na Maureen. Apay, di mo kayat? Kumit kita rin iti sales lady. Oray man. Anya ti bibiyang da kanyak. Wano, adda ka ti korsonadam kadakwada. Nagpipintas ta. Napimpintasak. Amumot gaya man napimpintas ka. Saan ka ngarod nga agimon? We, saan ka nagselos? Ibang pagkaklaan. Ipulong ka tupay kadiki ni Mami. Kita na din nakaungtan. Si kagayam ti kinakuyog ni Maureen na nagpasya Rosano. Kunak no dagiti manan barkada na. Imay iti opisina itay bigat. Ngam, jak na sango. Isong impasir ko. Amo ka pagong tanak. No dagiti barkadak ti kakuyog ko, Dad. Saan ka bagungong tan? Bagbagaan ka lang. Kapoy ti panang bastos ni Teddy kanyak. Kas kada kayo. Nung mabalin. Sana kayat ni Rosano ang makikugak pa'y kadagiti barkadak. Sige. Padawang kayo pa. Ituloy yung tagsarsarita. Saan akong ngagbayag, Atty. Intulnog ko lang ni Maureen. Impay-paiso yun sakit ti tinagpasya kini Maureen Rosano. Sigurado laki ti anapagustuam ti kayan ayat mo. Nagbayag kami ti Women's Boutique, Mama. Kapilitan na siya tinang bayad karag tinapili na akawas. Kasta ti kayan ayat. Nakasagana kang aggasto para kinkwana. Ijay tinagbayagan mi, Mama. Aganos ka? Sige, Mama. Sumulgak pa iti silid ko. Dakkel tinagdumaan da ni Laura. Tsak malikli ka na pagdiligan ida. Ngam no daduma. Makonsensya ako. Naiturid ko a pinagridpon da Laura kan Maureen. Kaya't ko kumangisina ni Maureen. Ngam sigurado ni Mama ti kang Ronan ang makalaban ko. Atty. Flores, si kagayam tinasapa nga umawawag. Ada ka din na pa pagsaritaan ta. Kalpasan di pa nagsarita tayo di Kalman. Nagsarita kami manan kini Mr. Forteza. Di bagbaga ka bilyonaryo a negosyante. Kat? Oo, kaslasan ka interesado. Dumdum nga ka kiti anyaman nga ibagam, attorney. Nadagamat ko kengkwana tinalawa daga wino kataltalunan ang mabali na pagpatakderan iti planta. May bagak pa yung kengkwana, akadwa kay di dahito yung negosyo, Leonarda. Nasaya at launay no mapagbalinday ta plano, attorney. Awan ka po na sana matuloy. At nanto pa nagkuyog tamang pasyar iti nasawa lugar. Sige. No saan to lakit di anay rana ama kumikuma. Sumra ka din iti pagadalan. Ay, makapaapal ka. Ni Antimat, mabalang nyo matlat na nga ituloy ti agadal. No kayat yo. Natae nga na kon iti day ta abanag. Aga brutak langan. Aywan gayam. Naistorya ni tatang anapan kayo kano'y jay away di Kalman. Day ta kadila ang tinaistorya na kan ka? Saan na ana ibaga ti maipapan iti mayat amang gatang iti daga wano kataltalunan? Adda mayat amang gatang? Ne, awat pa tinaibagbaga ni tatang kanyak, anti. Ay, amang ano nalipatan na. Ngam, kayat na nga tangayla ko? Di ba'y kat nagsayang? Kasaritak ni tatang inton malam.
Nasapan sakit yung imawag kada kayo ni Atty. Flores, Mama. Andan sa negosyo apang sarsaritaan nyo. May paggapi ti planta kaya't apatakderen ni Mr. Fortesa. Planta ko na yun? Asino dahil ta Mr. Fortesa? May sakano a bilyonaryo a negosyante. Ada kanon nakita ni Atty. Flores analawa a kataltalunan a pagpatakderan iti planta. Apay nga iti pa'y kataltalunan. Sayang na jay. Nasulinag kano nga mindayay a lugar. Hadayo iti kabalbalayan. Ada kano pa iturod iti dayay apaset iti nalawa a kataltalunan. Saan mo gayam ana ibagakin ni Laura? Tipan na kisarita dayjay nga abogado, akayat na agatangan ti dagawan no kataltalunan, Manong? Para kanyak. Saan na nanas ka naman mo na? Lading itak, Manong. Awan din naman na. Saan kung tungay lako? Oran niya ti mapaspasama. Nalawa tayo dyan daga, Manong. Malaksid iti sumagmamano akayong agbunga. Kabakiran ti dumapaset. Mabalin ngawan balor na, adaga. Ngam napatid kanyak ti turod. Ipampanunotag pa'y, Manong. Nung matuloy day ta ang planta, nalawa ka taltalunan ti matataan. Wah, sapay kumata sana matuloy. Napatid kanyak, dayjay adaga. Nasaya ate may kaniti opisina, Maureen. Ada pa panakinton malam kat si Kantupay lang tagaywan. Hay, kaslamok man ang ti pagturungan ti saritaan, Papa. Dil-dil lawendak. Kasano pa yung makapagpasyar kami kini Rosano na pagbantayan dak dito opisina? Alas 5 nga agrikap ti opisina. Agkuyog kayo kin Rosano inton rabi. Oray inal daw kita kami kini Rosano, Dad. Sanak to ama-uma. Nasaysayat matkiti nga iso ti kakuyog mo. Ngam nukas talaang. Amangan wag asawa kayo adi na oras. Awan pa iti panunot ko na itaabanag. Ngam na oyasan nakagkasar kami. Well, Nakasagana ka din ngagbalin nga asawa ken ina. sana sagsaganaan day ta, Dad. Puwera, iti panagbalin ko nga ina, ha? Mabalin mo yung tlat ti agasawa nga awan anak mi. Adda ka di kasta. Ngumasa na day ta di pagsaritaan ta. Masapol ang mapirmak pa'y dagito'y apapilis. Mabisinak, Dad. Awisik ti sekretaryario, tamapan kami ang merienda. Ading ko. Natangan kan. Awan ka di pa iti kayan ayat mo. Adda kayan ayat ko iti, Manong. Ngam iti nagawit ijay Cebu. Naputad mo tanti komunikasyon ni. Kasta ka rin. Kat mapanam nga rod. Maluman. Ay, mapanak man agaliwaksay, Manong. Manipod nga min simbang petak dito ay sa anak pa rimrimuar. Dumagasak tumatan na makitsanda inton agawit ha. Rebeng na ko mga dakadwang. Sut-sutilan na ka, Manong. Aywan gayam asidag sa langit ipagadalan dalora iti parke. Barang agkita kami takadwak to ni agpasyar. O hala. Pakibagam to nga rod ang makitsinda. Uray tagkuyog kayo, met. Mabit lang. Tenak mangalay iti kwarta. Saan ka matimtim at Laura? Saan ka kanya naragsak? Iti dadya pa nagkuyog ng agpasyar? Naragsak. Gam kunakmatan kan kaidi. Lumabalin. Saan ko dito'y parke iti pagpasyaran ta? Asidag iti pagadalan kat amang ano ada makakita ka data. Saan na kanya may pagpanakkel akayan ayat mo? Ay ayatan ka, Rosano. Ngam ni tatang ti pampanunutag. Saan pa yan nakasagana ang maamuan na nga dan kaayan-ayat ko? Maawatan ka. O sige. Iti lang nga ng restaurant ti papananta. Ni Auntie Wilma, nakita na tan Rosano. Kasano daw ito yan?
Asino a Wilma? Antik. Karo ba mi matlaang? Agtrabaho iti pabrika iti Manila ngam nagbakasyon. Awan takas na nakita na ta. Baroak, ken balasang ka. Nasdaaw lakit din ni Auntie Wilma ang nakakita kanyak dito'y parking at akadwa ka lalaki. Di mo nakatawan pa'y kayan ayat ko. Pumanawan, mabitla ang Rosano kamakamak. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Agdwa-dwa ako masidag ka da kayo itay, Lora. Tiamok namin kat kaing ingas mulaang. Guwapo dahi chay kadwa ma. Aglang lang nga abak na. Auntie Wilma. Kunak no awan ti kayan ayat mo. Wano agar-aram ka di pailangan ka. Pangasiyo, Auntie. Saan niyo ko mga ibagbaga ka ni tatang da ito eh. Diyak kaya't nga agsakit tinakam na. Tinasayaat. Mapantay langan iti restaurant. Nasaysayaat nga ijay ti pagsasaritaan tayo. Rosano, ni Auntie Wilma, kabsat ni tatang ko. Auntie Wilma, ni Rosano. Sige. Una ako ning kinakaiparadaan ti ko check. Sumaruno kayo. Lora, talaga abak ng dayta Rosano. Nasingpat mo. Pangasiyo, Auntie. Saan niyo ko mga ibagbaga ka ni tatang da ito eh. Saan kayo kaya managkuyog kini Rosano, Mami? Napanan na ka no? Nakapanawan itay dimte nga kiti opisina yo. Napan nag-inventory iti warehouse. Saan mo na nagsubli? Ang mga no nagkita da kiniresti. Amang ano damat kadwa da babae. Awan ti sabali a babae iti biyag ti anak ko. Agtalag ka kanyak, Maureen. Amuna adirumbang adadaulan na ti panaggayam kini Attorney Flores Adadim. Kasano na isungsungmat ni Resty? Amok no kasano ti kinaalikot kiti babae dahi ti agayam na. Agtalag ka kini Rosano, Maureen. Nasingbat ti kaayan-ayat mo. Nagapuha kiti balay da Rosano, Daddy. Ngam saan ka nagbayan? Ni Mrs. Salva lang tinadanom ko. Saan kayo gaya managkuyog nga gayon ayat? Saan nga, Rod? Napan ka no ni Rosano iti warehouse ta. Saan mo nagsubli di opisina ta? Amang ano nagkita naman nun iti dadya Resty. Iti dahi talang agimimon ka. Anya ko mati pagimunak, Dad. Ngam na pod no ti atap ko. Agalwat kanyak ni Rosano. Kagangay dahi tayo ti lalaki, Maureen. Baya balat. Basta si kalagit di ditungpal na. Ngam, napapanagnagak nga da sa bali a babae iti biyag na. Agsagana langan kanyak, Dad. Agsagana mat no sino man dayjay a babae. No saysaya at pa'y makipin na tayak. Ngam ti mapukaw ko ni Rosano iti biyag ko. Tangay, nakita na kami kani Laura, Auntie Wilma. Ladinitek, saan ko may pakada kani Laura da ito eh. Nasaysaya, no maamuan yun, ti relasyon mi. Auntie. Auntie, ulitek tikid daw ko itay. Asaan ko maamamuan ni tatang da ito eh. Laura, nasaysaya at nagpunukan kini tatang mo. Amang ano at adan to amaluksaw no sa bali pa lang ti pakaamuan na. Gusto ni Auntie Wilma. Nanyat ko nam, Laura. Tulungan ka ang makisarita ka ni tatang mo. Rosano, maawatan na ko, ma. Siya pa'y lang ti makisarita ka ni tatang. Laura, panagkunagmat kat na singpat ni Rosano. Maawatan na kangatamad ni tatang mo. Siyempre, awat sa bali apang panunutan na. No saan ati pagragsakan kan pagimbagam. Imay ni mo rin tito'y balay itay malang.
Sa dino tinapanam. Pasensya kailan ko man nung saan ako na nakasubli yung opisina, mama. Nalabsan na ni Resty Tiruarte warehouse. Kapilita na si Murtakin ko na. Agsasaw ka kadi iti agpaisoro sa ano? Kunam nga ta ajak maamuan no agululbud ka. Nandiyan ti ko na yo. Awagan tayo ni Resty. Itamot lang. Nadlaw ko ang masuruntilangan ni Maureen Apinmanaw. Amangan no agatap nga da sa bali a babae itibiyag mo. Apay asaan kang agsaw? Pudno ka di ti atap ko nga da sa bali a babae a pagmamauyo nga. Amuyo ajak kabala na supringan ti pagayatan nyo, mama. Imbag tamom day tarusano. Ni Maureen laang ti mabalin mo nga ayatan kan iso ti ikasar mo. No may papaniti kasar, saan mi pa'y pagsaritaan day ta, mama? Agpada kami asaan pa'y kasagana. Sumatlagaya manarabian ka. Nagkita kayo gayam kini Wilma. Saan kami nakitsenda? Tanay masan mi matan tinagsarsarita kabayatan ti panagmeryendami, tatang. Sana bale. Ado mo tinatang nga si Dayan. Kanado ti lamas anak kamil ko itilungog ti talon ni Jalaw ti Turon. Aywan gayam, tatang. Saan ka din anak subli di abogado amayat amanggatang iti daga? Jaklam mo. Amangan no sa anak anaranaan ni Turon. Tatang, orayan niya ti bagbagada. Saan niyo ko mga ilako? Talaga adyak ilako ti daga, Loran. Sige. Anawan ka ba dito eh? Indantak na imbaliw tinagtungtungan mi kanitata. Agkabak-bak. Kasanon no sa anak to ang maawatan ni tatang. Mariknak apabor launay ni mama kan ni Maureen. Naturay ni mama. Kat problema. Makasano ang masupring kunto ti pagayatan na. Mapagdilig ko unay ti ugali da Lora kan Maureen. Kat adayo akay kayat ko ni Lora. Ison ti adda nga ay ayatak. Diyos ko. Ipayandak ko may titured kan pigsa. Tapno mairupir ko ti inayat mi ka ni Lora. Intundom tang ti panawan. Adya kon mailimad ti relasyon mi. Sana kabaybayagan ta saan ta nagkita, Rosano. Mailiw ako na ikan ka. Naglairo lakit din ti kayan ayat ko. Iti kalman lang nga saan ta nagkuyog. Nadapat patagmat lang amin unay kan ka na dyan, Resty. Doon sa amot namin relasyon nyo. Talaga nga da relasyon mi. Nasingad kami nga gayem. Nakiktutak pa iti mo na sumbat mo. Naimbag na pinasarunuam. Wow! Ay na, nagdadakkelan dagiti bagas ti kamote am ulam, manong. Galipan dagito iti dadakkel sa iprito. No, ikalte iti tagapulot. Ay, nagibas katngatan. Mangluto tayo to iti merinda tayo ito maramdama. Oret at amot paglutuan iti kalapaw di tabakras ti Turon. Nagmayat kat nga ti maturog iti kalapaw intong tangat aldaw. Agmalmalang tayo ka ditoy. Dito yan ang mga aldaw tayo. Ituloy ko ti agarado taray tala agpidot iti bagas ti kamuti. Itay-pay nga unuran ta ti dalan iti abay iti irigasyon, attorney. Di matlaangan maumpot da ito'y adala. Naimbag ko man saan alasong-lasong ti kalsada. Asidegtan, Leonarda. Dayjay iti bagbagak. Dayjay ka dit ibagbaga maturot. Oh, nalawa a kataltalunan ti aglawlaw na. Saan ka di apod no ti kuna ka napintas sa pagpatakdiran iti planta?
Kabambantayan iti daya at da sumagmamano akalapaw dagiti manlalon. Ngem agin na dayo da. Nakasaritam ka din dakin kuka kadagita atalon. San bay? Ngem namwa kabak ng dakin kuka kadagita daga. Damag ko asan kano ataga San Cristobal dakin kuka iti dayta adaga. Nagkado ti pagastimulan ni Manong Alipio akamote. Nawadwad lagi ti paglakwan na. Laura, saan nagsama tadangdanggan? Auntie Wilma, kumita kay ti daya. Ada nagsardang nga kotse. Lakay kan bakit ti bimaba? Ungat pa'y so. Aglang lang ada abak nang. Kalata nagtibayo ak. Amang ano dagiti mayata manggatang iti daga. Numuna tawan pa'y ni tatang. Kasano nga ron da ito yan? Tinasayaat. Agbati ka dito eh. Tamapan ko ayaban ni Manong Alipio. Saan, auntie? Saan nakapanawan? Ay, tsak lakit di mo na yat isungsumbat ko kadakwada. Nasaysay at no saan da makasarita ni tatang. Iya mamukti kadwa Kalipyo ni Mrs. Salva. Agpada kami akasosyo ni Mr. Forti sa iti planta mapatakder iti daytoy apasat. Attorney Flores, kas naibagaki din kada kayo. Awan ti panggap ko amang ilako iti dagag. Mano ka di ti balor daytoy at turod? Uray mano ti pangbaloryo. Saan ko nga ilako? Natangka na kasarsarita daytoy alaka Flor. Nakmakaan anos a makisarita iti kastoy a tao. Sana gaputan nakurapay kami akit kita nyo. Katawanan ti karbangan mi amang irupir iti kalintagan mi. Tata? Leonarda, siya ti makisarita kini Alipio. Agam napintas na kiti babalasang mo Alipio. Anak mo ka dita? Dahito lang ububing ti balasang ko, ni Laura. Kapsat ko ni Wilma. Laura iha, gadadal ka kadipay? Wala, attorney. Adak iti maudi ang tawan iti kolehyo. Apag isulaw na eh. Inton makaturpos ka, numatuloy ti planta. Mabalin na may sakan to kadagiti agtrabaho. Agpakpakasyak kada kayo, attorney. Kas kinuna ni tatang, saan mi nga ilako ti dagami? Sige, papaggasampay ti agpataray Rosano. Kamatam day din ang overtake kan ka. Napartakan na ito eh. Amangan no madisgrasya tapay. Saan ka kadi ang naragsakit ipanagkuyog ta nagpasyar? Naragsakak lang unay. Agmalmalam ta kadi agpasyar? Sika, nanya ti kayat mo. Total, nagkuyog tamit lang eh. Ipapasta ti agpasyar Rosano. Bukod ka itangal daw. Naimpaglakit din tawa ti nagtulagan nyo kiniresti. Saan na namasangot nagpasyar? Agrub-rubatan nga agsubli niya Amerika. Nasayat mat. Tapnaawanan ti kainagaw ko iti panawin mo. Awan ton ti kapuna asaan ta makapagkuyog kalpasan ti oras ti trabaho iti malam. Huwag nga peso. Awan ton pagpamparkot at makapagkita kami ka ni Laura. Nay, mas ti kinalti akamote. Itaman laagan ang nakaramana kiti kastoy. Aguma ka mangan, Wilma. Numatuloy ka nga gabrod. Saan kanto na makaraman iti kastoy? Awan pa'y matkit diti sigurado na dayta, manong. Awan pa'y ti gastusa. Kat si Kalora, saan ka kari ang mabisin? Wangag pa'y sulora. Sige, ibusag amin dayto eh. Sige lang, auntie. Madlaw ka manipod pimanaw dagiti ababak nang kat kasla mariribukan ka matan. Agtibtibayo ang pailaang, auntie. Naungat tayo dyan abakat. Laura, siyak ti maka mo.
Sandak ang mapilit ang mangilako iti tawid ko adaga. Saan pa'y nagkalma ti pungtot ko, attorney? Kunam no asino day di alakay. Nuapay ngamin ngayon surot kabaylaan. Kahit ko lang kami na makita ang daya lugar. Kasanon, no di mo mapaanugot nila kay Alipio. Nabilag ti kwarta, Leonarda. Papanan na, din tumot lang masisirap nila kay Alipio. Kaya't ko ang makita na imbag ti turot. Agsublitan to inton maminsan. Uray sana matuloy ti planta. Kaya't ko agatangan. Agpadatan sama ti pampanunutan. Napinta sa pagpatakderan ni rest house na jay alugar. Ipabusoy mo laangan kanyak. Uray man o, gatangag. Ang mga no, atapay kayat mo apapanan, attorney. Kayat kon te aginana. Jak malipatan tilangan ni Mrs. Talva. Kabayatan ti panagsasarita na kadatatang. Siyak ti na kay turungan ti matang na. Kaslak kumilaw dagi ti mata na. Laura, kumusta kan? Auntie, sabali dagi ti babaknang. Saan da tayo nga ikabkabilangan? Sabali man kit ti malagip ko. Naibagam ka din kinitatang mo ti maipanggap kada kayo kin ni Rosano? Mabutangak. Ang mga nonya ti aramidan ni tatang. Kan itinakitak a kinaungat ni Mrs. Talva. Pampanunutak. Narumbang anak ayan ayatak ka ni Rosano. Kaya't mo asawan. Agbababawi kan anak ayan ayat kin ni Rosano? Saan apod no nga ay ayatam? Ay ayatak launay ni Rosano, auntie. Pariknakmat nga ay ayatan nak. Mariribukan nak. Adya ko mati pa kariribukam. Edi nakita kayo kandangan tayo iti restaurant. Nakita no kasano ti kinaragsak yo. Baknang ni Rosano. Kat itinakitak a kinaungat ni Mrs. Salva. Ang mga noo. Laura, uray na kurapay tayo laan. At damat karbangan tayo nga akayan. Abot no nga agin inayat kayo. Masapul nga ilaban nyo ti ayan-ayat yo. Laura, anya ka din ita pagsarsaritaan nyo? Ni tatang, nangagnan samat ang ti pagsarsaritaan tayo, auntie. Laura, dahito hindi guntaway mo amang ipod no kinitatang mo. Maipapan iti ayan-ayat yo kini Rosano. Ulitak manan, Timon urayan asabali ti pakaamuan na. Apay adi ka umunig, Wilma. Manong, itay pa'y langag sarsarita kami kin ni Laura. Kat ni, saan akong ngagbayag? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap keng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Manipod dito naggapu tayo iti talon. Kasla mariribukan ka. Imbagak nutin asyak ti makam mo. Tatang, ada ko maibagak kada kayo. Anya da ita? Ada ka di problema mo iti panagadal mo? Sana may panggap iti day tatang. Pakawanan dak ko ma. Nagulbot kan nagsukirak kada kayo. Anya ti kahit masawen? Sapay kumatasan da kakagura tatang. Adan ka ayan ayat ko. Anya ti kunan? Kunak nga agadal kapailaan sakbay amakiayan ayat ka. Tatang, pakawanan dak ko ma. Ikarik, jak baybayan ti panagadal ko. Ang turposag, kat isagot ko kada kayo ti paligig.
nagpungpungtot kayo anasang patak, mama. Asino ti kagurayo? Dayjay alakay. Kunam no asino akalaingan. Anya ko matigaway na kat nakurapay laag. Saan kayo maawatan? Asino alakay ti ibagbagayo? Dayjay akin kukwa iti turod iti aglawlaw tinalawa akataltalunan ang nakita ni Atty. Flores. Anya ka ti problema? Saan na kano akayat nga ilako ti turod? Saan na mabalin? Uray saan amatuloy ti planta, masapul amagatan ko. Kasano lang ti kinapatid na di aturod? Napintas kanila unay? Ata napintas a plano, iti dayjay aturo o drusano. Na kayo matantisan ang matagtagari. Kaguradak ka di. Oh. Nagkari ka kanyak. Kat uray ka sa ti kinakurapay ko nga, ma'am. Pagturpusan ka. Pakawanan dak ko, ma. Nga ikarigmanan. Agturpusak. Amo ka din ni Wilma dayta, Laura. Nadlaw ko itay asaan nyo akayat ang manggagak ti pagsarsaritaan nyo. Amo na, tatang. Isuti nang ibalakad kanyak nga agpudno aklangan kada kayo. Amangan kano no masakitan kayo no sa bali pa'y ti pakaamuan iyo. Talaga nasakit tinakam ko, Laura. Imuno na pa ni auntie manakam mo nga dan kaya na yat mo? Nakita na kami iti para kita, tatang. Laura, kayat ko amam amuday ta akayan ayat mo. Rabin! Ngam sana ka makaturo, Grosano. Iso na lagip ka nga awagan. Mahiliwakan ka. Nagmalmalaman nagkuyog ta nagpasyar. Saan ka kadya naman nun? Oray inaldaw agkuyog ta nagpasyar. Saan ko amarik na ti bandog ko no kadwa ka. Kaputay ayatan ka unay. Ay, ayatin ka matunay, Norin. Kunak no jak maurin nga ibagam ngay ayatan nakmat. Wan gayam, nakasangkot ka din ni Mami? Impakada ni Daddy tay bigatan nagkuyog da. Asang patakitayan, kalpasan anay tulog ka. Aldaw ka no pailangan itay makasangpan. Amok man nga rodin no sardino tinapanan ni Daddy. Ang mumatan niya Atty. Flores, alo kipakatumikuman na. Amok latan nga iti kasino. Oh, amang ano mabalinta pa iti Romwal? Indon bigatan, napanlugak. Okay, agsarsarita tala nga rodan, naging nga iti sa anak nga agtuglap. Ay, saan na kami na makaturog? Iso nga oray magtuglap ak. Makaturog ak matlangan. Kunak nagpatpat nagkami itayan ka ni Maureen ngagsarsarita. Itay ibaga na nga ay ayaten nak. Kapilitan ng imbagak mo at nga ay ayaten. Upay mapilpilitan nak lahat. Mariknak nga ay ayaten nak. Kasanon. Ni Laura ti ay ayatek. Wan kaya. Kaayan ayat kon ni Laura. Ngam jak pay amo ti balay dyan. Maawis ko kumangag pasyar. Kahit pa'y maumaw-awag ka tol. Namaawad ti sumungsungbat iti telepono. Nasangsangpit ko lang dito balay. Makaturog ako na yan. Kaya't mo asawan, saan ka naturog ti tabalayo? Basan sana yak maturog dito eh. Anya ka ti tinapatag ngay bagam tarasapa ka ngay mawag. Kaya't ko agsublita ijay turot. Kaya't ko makita ti pakabuklan na. Inton bigat ko man, makaturturog aklaw na yan. Ngamanda pa nin opisina, inton bigat. Oray malam to na mapanta. Sige, inton malam no bigat. Napudot iti aldaw.
Kagurak ti maininitan. Sige, dayjay laan. Bye. Ay, naggapuan nga taday ito nga abogado. Tasaan anaturog iti balay ta. Adda nga ta ikabbalay na. Wano, nagupar iti kasino. Ay, awisag to ni Maureen inton malat. Nasaya at nga rod no nakapagpudno ka matlaangan kinitatang mo. O kat, anyat ko na. Nariknak ana sakit tinakam na kanyak anti. Diyak nga minatumpal ti karikkan ko na nga agadalakpay. Sakbaya panunutat ti makiayan-ayat. Balasang kan, Lora. Gagangay nga agayat kan. Ti may sapaya pagsakitan tinakam ni tatang. No apay ka no nga imun unapay anaamuan iyo nga adan kaayan-ayat ko. Si kamat nga men. No saan kayo pa nakita ijay parke. Awan pa ti pakaamuan me nga dagaya man kaayan-ayat mo. Kasla kayat na kayo akasarita, auntie? Awan ti problema, no kayat nakakasarita. Ti pampanunutat nga ron, abangan no kaguna na kayo. Ay, saan mat nga ta? Awan mo tiga po na, kagura na ka. Nasaysaya at paikit di makapagsarita kami. Tapno maamuan na asyak ti nang ibaga, nasaysaya at numaamuan na matlaan. Nakitak ni Lura naggapo dito balayo, Wilma. Anya tinagtulagan niyo iti kanakam? Manong, awan din nagtulagan mi. Namnamag akasarita, dag. Di kinapudno na. Siyak tinang bagbagakin ni Lora saysaya at nagpudnukan ka. Mabutang tamang nagsakit tinakam mo kan kwa na. Naminano na nakitam da dyan lalaki? Naminsan pa'y lang. Manong, nasingpat kan gwapo ni Rosano. Baknang. Dahil tapay ti may sapang panunutan ka. Baknang tinakiayan ayatan na. Katamangan wag sagaban tulaan. Sapay la kumaat, saan akas tama no? Ang panagkita ki ni Rosano. Kas itinakunakon, nasingpat. Kan, naimatangak no kasano ti panagayat na ititunggal maysa. Sapay ko matakas ta, Wilma. Hanggang kayat ko amam-am mo kan makasarita dayjay alalaki. Kung naglano nagkuyog kayo kini Rosano, mami. Naragragsak tayo ko, ma. Nagatrang ka tiri daw ti kwarto na itay rimwarak Maureen. Jakon sini nga tama nga numat maturog pa'y laan. Nabannog samat una iti nagmalmalama pa nagpasyar medical man. Saan mo titikunak? Nasa paarimwar. Napansiguro na kimisa. Nagsaor. Apay di na kinayaban. Sa bagay, ang mga numat maturugak pa'y lagi di rimwar. Diyak pa'y amin napuutan ti sa sangpat ni daddy. Aywan gayam. May panggap kini daddy. Nasa pa nga inawaga. Saan ka no anaturog iti balayo? Ay, mami, masansan asa na maturog ni daddy ijay balay. Ibagak manlangan kada kayo, tanasingad kayo mat. Ngam, saan yung kumain bagbagakin ni Rosano, ha? Kapapain! Nagkuyog kayo gayam kan Leonardo na nga iti restaurant. Naimbagtin sang patan na kiti makan. Talaga napakapsutan na kiti pan nakapuyat ko iti rabi. Agpada kayo kini Rosano ama nagturog gayam, dad. Dabanog ka na iti panagpasyar may ang malmalam? Iso asaan nyo akadwa? Kaslakastan, kaslain ranta ni Mrs. San ba saan may kinakuyog ni Rosano? Nasayat mat. Gapot embagak ni mami no anyat pakapuypuyatan niyo. Anya. Agsawa ko mga. Amang agungat kayo manan. Makamu kayo niti kayat yung aramidan. Ngam, saan na kumama tapakibibiangan? Albasa kon. Pagpalpak mati mangawag kini Leonardo. Adda na patag ngay bagakin ko na.
Ada kayo pa'y matlagayam dito eh. Saan kayo kadi ama pa ni Jaaway? Nalpason ti Aramida kijay. Agkita kayo kadi kini Rosano itangal dap. Jak apo tatang. Numasango na. Sukunan naklatan ni Jay pagadalan. Kat awisan nakmatan nga agpasyar. Nalimod gayam anak isinsin narak kakin ko na. Masansan nga awisan ngagpasyar tatang. Kadwan na, itiigid ti baybay. Aging ka nagdaton kanyak. No agkita kayo. Ibagam akayat ko amakam amo. Si kapay laang ti makaamu dito yung opisina, Rosano. Nagbaliw ti panunot ni Atty. Flores. Saan kami magkiding agbayag? Sa dino ka di ti paparan nyo? Saan mo nadamagan pa'y? Napatagda ito'y. May panggap iti negosyo. Amagan no adan iti dalan. Sana kaya't may baga ni mama ti paparandagan ni Atty. Flores. Ngam ada atap ko. Pati may papaniti turod ang nadakamat na kanyak iti kalma. Anya nga tati plano na iti daychay. Paging nga pailaan dito ikalapaw, Flor. Ay na, asladyak ka ba alam ti sumang at aging ga iti tapaw. Naimbaglakit din tanalulam, Leonarda. Ken, nairanapay nga wanday jay nga alipyo. Uray pa'y adda. Anya ko mati ipanakkel na iti daytoy aturod. Anya laang dagiti mula na. Nasama kiti daya paset. Nalawa da ito ay adaga. Napinta sa pagpatakderan iti rest house iti nalawlawa kanangat nga to abakras. Uray man ket di iti tapaw. Napintas ti planok iti daytoy numagatang ko. Ngam natangkan da nga alipyo. San nakano ngay lako? Uray mano, danunag. Ngam no makita da ito ni Mr. Fortiza. Kasanon na interesan na. Kasaritak. Awan pa'y tikinayat ko adyak nagunod. Naturay da ito'y Leonarda. Amo ka nagkuyog da daddy kan mami. Isong ay mayak lang dito opisina yo. Amo nga may saka, Rosano. Kadwak ti sekretarya. Ngam andalami saan na ikirwa. Saan da ka no amabayag iti napananda? Intun sumangpat ni mama. Pumuli akto, tamapan ko kita nang iti simangpat ni stock iti bodega. Talaga bak nang kayo niya? Naglawa ti warehouse yo. Sa, anda pala bodega iti nga to. Para iti department store kan iti grocery iti bodega iti nga to. Iti umat warehouse tinakay pampunan nag iti stock para iti hardware. Oh, napigsa ti hardware yo. Well, ngam saan pa yamapnak ni mama? Agpampanunot pa iti sabali ang negosyo. Nasayat pa dito'y mananigid ti baybay ti nagpasyaran ta. Ngam saan ta ko mga agbaybayag ha? Laura, pinalpaliiw ka, kabayatan ti panagturong ta dito'y. Antad sa parikot mo ah. Amon ni tatang ti relasyon ta, Rosano. Nasakit tinakam na kanyak. Anya? Kaya't nakakano ama-am mo kan makasarita. Naiturid mo gaya man tinangipod no kan itatang mo iti relasyon ta. Naimbagam ko maadagos. Uri nagdiretso ta ko man iti balayo. Ikuyog kay Jabalay. Pasensya ka la ko man iti kinanumot ti balay mi. Sana ray ta tinapatag kanyak, Laura. Itinagdato na ken ka. Di mo inlimad ti kasasaad ti panagbiag mo. Oray nakurapay kayo. Sana ray ta tinagbalin at ubay tapno ayaten kay tinapudno. Rosano, napudno ka diya talaga ti panaghayat mo kanyak. Pagduado anak ka di pala. Mabuti anak. Amangan no iti odi na. Pagsangitan na tula.
ay ayatin ka unay. Napasaktan ka. Pinasaktak mo't ng tibukod ko na. O sige, mapantang arutan. Dumawas tanto iti mabalin na pagsasangwan tayo iti balayo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kunak no saan ka umininom iti nasanga, Leonarda? Apagbit mo ti panakaibos mo iti karga ti kopitam. Makapungtutak manan ang makalagip iti panang pabain kanyak dayjay nga alipyo. Dayjay aturod lakit din ti pagpanakkel na kanya. Kahit mo matagatangan. Kas na kunak, Floro. Adda na pintas a planok iti dayjay adaga. Kasta ka di? Sa baliman ti malagip ko. Ita imaya kay opisina yo, jak nakita ni Rosano. Impakada nati ipapan na iti warehouse. Amang ano nagkita naman kini Maureen. Talagang nagpimpin na tagdag iti doa. Kan isuda ti agkagasa. Ikariken ka, Floro. Awan sa bali a babae nga idatag ni Rosano iti altar. Ni Maureen lae. Sana matimtimak ni Laura. Kaslada na unaga pang panunutan na. Anya nga tanggag paiso ti mapasamak iti panagsangumi iti amana. Sa anak matkat di amabutoy. Gaputan na pudno ak iti tarigagay ko. Ay ayatak unay ni Laura. Kat isuti kayat ko nga ikalay sa. Kas itikid daw yung kanyak tatang. Impasyar ko ni Rosano tapno makapag-amam mo kayo. Iso ni tatang ko, Rosano. Maragsa ka na kamakam-am mo ka na kayo, tata. Kumusta kayo? Kastoy lang, Barok. Kas makita mi ti kinano mo ti balay mi, nakurapa iti panagyan mi. Tatang. Iti lang kan pa nagkawkawas mo. Malasin na baknang ka, Rosano. Ado ti kapadpadam anasaliwanwan ti panagbiag na, amabalin mo nga yatan. Ngem, apay, anilura pa'y. Gaputay so tinakariknak itinapudno panagayat, tata. Pada ka ni Laura ti sagura ya sapsapulag iti may sa babae. Sapay ko ma, tanapudno ka iti bagbagam. Ngam da ito iti may bagag. No pagsangitom tumutlang ni Laura, lipatom lang. Oh. Apaya saan ka makatimok? Saan ka diapod mo, tikunak? No pagsangitam tumutlang ni Laura, nasaysaya at langan alipatan. Ay ayatak unay ni Laura, tata. Diyak ka bala napasakitan. Tati pusok met lang ti masugatan. Saan nga amin nga agayan ayat katag katuluyan, Rosano. Takkel tinagdumaan ti klase ti panagbiagyo kini Laura. Saan at kinabak ng mikan ti kinakurapay yu ti tubay. Tapno saan kami nga gragsak ka ni Laura. Kat namnamayam nga ta, nga manugot ni mamang mo ani Laura tayatan. Saan nga ta nga ta pinili na aparakan ka? Saan ani mamatimang pili iti ayatag, tata? Adda karba nga kamang pili iti namnamag apag ragsakak. Kat nakasagana ka kadi amang yamam mo kini mamang mo? Ha? Oh. Saan ka makasungba? Nunam naman adi magustuhan ni mamang mo ti balasan ko. Pangasim Rosano. No kasano ti panagayat mo kini Laura.
At dapat ti panangipatag ko kenkwana. Tsak kayat nagsagaban tulang. Adda ka di pa'y ibagayo kanyak, tata. Sakbay ko mga agawidak. Agsarita kami pa nga agayan ayat. Saan ka nagsangit? Diyak kaya't na makita ni tatang mo ti panagluwam. Diyak magawidan direk na krusan mo. Nangagwami na nagsarita nyo ka ni tatang. Kat narik na ngay ayatan na kunay. Sapay ko ma, saan ka nagduadwa kanya? Ang kasano numamuan ni mamang mo ti relasyon ta. Nakasagana ak amang irupir itayan ayat ta. Kalpasan anam amok ni tatang mo. Kaya't nakanimat ngayam amo ka ni mamang mo. Ang saan kumapay lang nga itarosano. Sa anak pa'y nakasagana. Tapno mamati ka lang nga ayaten ka unay. Mamati ak. Sapay kumata saan kantong agbaliw. Sa anak tong agbaliw. Kaya't ko, apama na makaturpos ka. Pagtulagan tanti para kasarta. Mas daw kayo nga tanong apay ati kutsik ti naglugan ng anagawid, Daddy. Inpakadak ni Rosana ako moyog at kadagiti gagayam ko. Nagbidot kami gayam kan Leonardo nagkuyog kay manan nga gaya na yan. Kaya nagsaritaan mi pa ngawan sa baling ikasar ni Rosano no saan lang asika. Dahil na din ka rin ni Mami kanyak, Dad. Uray masulisog ni Rosano iti sa balya babae. Saan man to masuprin ti pagkayatan ni Mami Leonarda? Nasingbad ni Rosano. Tinadlaw ko kingkwan na uray as sino ti kakuy-kuyog na. Saan da may sungsong? Iso nga oray agselo sakno dadto, ma. Natalkit tiriknak. Asyak tulang ti itong palnay ti altar. Kalpasan ti makatawan. Agturposton ni Laura. Intong dumteng day ta panawan. Nakasagana akton amang nyam amo ka ni mama. Kan ibagak nga isuti kalaysak. Saan kat ani Maureen? Kumusta ti panagpuyog yumanin kini Maureen Rosano? No kastoy laan. Amangan no agkasar kayon. Dagiti barkada ni Maureen ti kinakuyog na mama. Diyak mo no si Mang Patdan. Pawagak to inton madamtama. Unak man no. Kat, sa dino nga rod tinapanam. Pinarubuatak ni Resty iti airport. Nagsubli kami na iti Amerika. Nasayaat no kasta. Amangan no isungsong nakalaag. Pagbakasyon tumanan. At pagsarsaриtaan may negosyo. Diyak pala may baga kada kayo rito. Ngam, sigurado ak, pamaragsakan kayon to. Nagnakam sa matlaangan ni Resty. Ngam, saan nan samat anay batat dagiti bisyo na? Madlaw nagsangsangit ka, Laura. Manipod kinaubing mo. Dahil tatisan ko akayat ang mapadasan. Makasangit ak. Ang gaputan na riknak nga ay ayatan na kunay ni Rosano, tatang. Sapay ko ma. Tasan kanto. Ngagliday iti kamaudyanan. Pinatga kong tikid daw yu, tatang. Napaliw yu matngatan ti ugali ni Rosano. Damok pa lang anakita ni Rosano. Nasingpet. Napudno kadagiti bagbagana. Tatang, ad-adan to ama-am-amoyo ni Rosano. Masansan to siguro nga agpasyat dito'y balay. Awagan ka iti rabi, ngam awan mo't sumungbat. Amangan no ure ti katulong nyo kat nakaturugan. Nung amin malpasan ti katulong ti trabaho na, bumaban. Aday ti baba ti kwarto na. Narabian kayo kadagiti barkada masimmangpet, Maureen? Saan matunay, Mami?
Gapo nga tayo tibadnog ko. Nakaturog ka kadamos. Mailiw ka di kanya, Rosano? Saan mo nasaludsodan day ta kini Rosano, Maureen? Kaskan ka, may isa lang at nga aldaw asaan ka ingwag kita. Mailiwan launa yan. Ay, kasta talaga tagpimpinatek, mami. Uray, ta dandani matan ti pangaldaw. Umay kan. Intaman padasan ti mangan iti baro a restaurant. Kat ni Rosano, ako kuyog tayo kumantap na naragragsak. Umuna kailatan ka ni Mama, Maureen. Sumaruno akto. Kita pa nagiti pipirmaan na papeles. Umay kan, Maureen. Sumarunon to matlaadagos data. Oh, Sige. may bag. Takabalak pa ilang tagpamarang. Rumbayin ka nila ito yung aramidag. Kasanon, inton maamuan ni Maureen. Asaan lang na isuti kayan ayat ko. Mariknak nga ayatin nakunay. Kat masaktan lakit di. Numaamuan na ani Laura ti ad-adda nga ay ayatak. Ngam. Ni Mama ti problema. Nasa ka si Mangkat. Laura, saan kayo kadiya nagkita kini Rosano? Saan, tatang? Saan amin alam nagpasyar kami? Makumikom ngamin kadagiti negosyo da. Kukuha dagayam tidakkel a department store kan grocery. Narangay, tinegosyo da. Kuko da pa'y tidakkel a hardware, tatang. Aywan gayam. May gayam ni Auntie Wilma dito eh. Nagsabat kami iti dalan. Nabayag nga nagsarsarita kami. Nambaran na di mawat iti bulong ti marunggay kan sabong ti alukon. Adumot pa iti nabati. Nagimasan ti sidan tamang rabi itatang. Sigurado kasan nga mo si daan ni Rosano dayta. Pasig nga ta karne isin si daan da. Naibaga ni Maureen na nagukuyog kayo kano ang aldaw iti restaurant. Nukas tangawa na kayo opisina. Rumwar ni Maureen. Ay ayatan na launay ni Rosano, Floro. Aywan gayam. Among kadi no sa dino ti balay dayjay alakay alipyo. Ah. Sargo nga mo. Awan gayam. Imawag ni Mr. Fortisa. Nakasalitak matkit din nagitidadumang akindaga iti kataltalunan. Amo ka din ni Mr. Fortesa ti may paggapi ti turot. Naistorya ken kwa na. Plano na ti umay ditoy. Tapno makita na ti pakapatakderan ti planta. Floro, amuam no sa dino ti pagnanaudan ni Alipio. Asino nga ti mabalin ko pagdamagan. Sa nabali? Dahil talangan ti asikaswagin ton bigat. Anya nga ta nagsublita ijay. Barag makakita ta iti pagdamagan ta no sa dino ti balay dayjay nga Alipio. Ang Leonarda, malaman. Nasip nga tulakit din no dumanon dayjay. Adda ka di kabusor mo tapno mabuting ka. Awan. Sana ka mabutang. Sino kumati kabusor ko? O sige, no dahil tati kahit mo. Papantang arot. Wow! Nagpardas gaya magpataray ni Timothy Akayanet mo, Jaisa. Kurang na nga napatayaban na tilugan tayo. Ngam enjoy! Ay, kastilatan tibiyag ko. Amo ka makumikom ni Rosano kadag tinegosyo da. Kat awan panawan na nga ang chicks. Awan panawan naman ta sumurot kanyag. Kan may sa nilatan Mrs. Salva ti makamukan ko na. Ay, talagang sakit yung makatayo kami kadagiti kabarkadak. Ang mga narabinto ang nagawid kami. Wano, arbaon to, paikatngatan. Oray man. Oray ta sigurado, oh. Saan man na maturog ni Daddy Ije Balay? Ay, dahil siya mati problema ka ni Daddy.
Saan na maikat ti panagkas-kasino na? Naimbag, tanayanos mo ti may dito ituro, Rosano. Saan mi anam naman kinilurang o may kaditoy? Naibaga ngamin ni Auntie Wilma. Ngay may na kayo dinanon ni Laura dito tata. Isa nagpakuyog akin ko na. Kaya ko ti makadanon iti tapaw. Kabaalamot lang, di sumangat. Saan mo tunay na sangat? Detalaan, saan na naruam ni Rosano? Damok ti umay ti kastoy alugar. Ngam padasek. O ala, mapan kayo nga din. Agbati kami kini Wilma dito Kalapaw. Saan kayo agbaybayag? Kat sumipngitan. Rosano, umay ka nga ruda. Sigun iti dayjay nasabat ta nagdamagan ta ngagnagan iti simin. Agkakaaruba da kano ijay barangay Busay. Amok. Ngamjak pa'y nakapanijay, Leonardo. Mayat ko man nagpakuyog takang ko na. Kasano ngagpakuyog ta? Katadamit kano iti turod ni Alipio. Sa nabali, tinapatag, ni patuldunan o sa dino ti balayda. Oray baliwan tantulangan ti mapan. Ino, amangan no mauray ta. Agturong ta ni Jay. Dandanita paikit din makabatok. Mabidlan. Kita, at dakot si ti dayjay apaset. Aniyat ti kayata sa wanda ito. Malaksid kanyak. Adda nga ta sa bali nga aginteres iti dayjay adaga. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Dagiti laki ti baknang amayat amang gatang iti dayto adaga tinaglugan iti dayjay akotse. Tata, masansan ka di nga da lumabas sa lugan dito Kas ko may tidadya limabas sa kotse. Manmanumat lang. Kadwa na ako liglig kan karison. Di lumablabas dito Agawid tayo, rumabiin. Muna pa yan ang agawid ni Auntie Wilma. Di pa nagawid pa ni Rosano. Sa anak to pa yung agawid, Laura. Itulnog kayo, di balayo. Pambarak, di makisarsaritan to pa lang. Nilang Laura ti makilugan iti kutsem, Rosano. Aglugan ak iti ulnas ang nagkarga kiti root. Kanukudek pa iti dua bakak. Kapilitan ngay atras mo ti kutsem, tawan mo pangibulta. Makitam ka di pa iti dalan mo, Rosano. Awan matkit di pa kayo dong param. Adamot silaw ti lugan. Tata, kabaalan nyo kanit agsinyas? O sige, agsinyasak. Agyanak iti likudan ti kutsem, kabayatan ti panagatras mo. Narabian tayo mo't nga agpaison. Talaga rumabing. Malagip ko maninday chay ko siya limama si tayo. Talaga sa andak ngay gana. Urayan niya tiara aramidan na. Saan da ang alat ti kayat na kanyak. Mas dawag. Anya launay ti interesanda iti dayjay adaga. Nakaragragsakat iti dayjay abundaway, Laura. Ulitan. Ay ayatan ka unay. Ay ayatan ka matunay, Rosano. Sapay ko ma. Kasat nga agpatingga da ito'y akinaragsak ta. Awan to ti pagpatinggaan ti ayan ayat ta. Oh, nalabit? Mapanek na kanan ni Tata Alipio ti kinapudnoken ka. Saan mi anam namaan ti ay mo, Rosano? Awan ti saan ko nga ramidan. Awan gayam. Itay pa anak kasangkot ta dito balayo. Awan matlangan ni tatang mo. Nabuntog namin na magnatinwang na. Kan ukukunan na pa'y tidwa abaka na.
agawit kalatan kat ni marabihan kan. Uraya ko na makasangpat ni tatang mo. Tapno makapagpakada ak matlaan kan ko na. Apay kay mawag ka, Flor. Agkita tamanin intong bigat. Saan ka di? Awan, kahit ko lang tamagan watan ni Rosano di Tabalayo. Awan pa kami ni Maureen. Awan matikot siya na. Amang ano nagkuyog da. Ang marabiin. Agalas Jason. Nagpapas da nga taan nagpasya. Awan mo't kiti di problema kanya. No lagi di ta nagkuyog da. Oray sa dino ti maturturong da. Natalgat tirig na. Sige nga Rodan. Kastabay. Bye. Sige. At na nagsardeng ako siya iti batog ti bala. Ni Rosano nga tadayta. Kalkalpas milaang ang nagsarita kini Attorney Flores. Damdamagan na ka. Nagkuyog kayo kadi kini Maureen? Sana ma. Adda na patignin na si Kasok. Amo namat ama kumikumak iti negosyo tayo. Ket amangan no nakikuyog manan kada kiti barkada na. Anya day tanapatag ngay na si Kasong. Amangan no ada paglulukwa masabali a babae. Mama. Saan ka nagkibalta? Arig na agasawa kayon kini Maureen. Kasarlaangan ti kurang na. Ha? Sige mama. Agpalasak bit. Awagak ni Maureen itong madamdama. Talaga kasarit anak ni mama. May papan ka ni Maureen. Mariknak ti kinaturay na. Babayan ka rin iti balikas na. Kabalak nga taasupyatan. Idintutan. Oh. Basta. Ni Laura, ti pudno nga ay ayatan. Agtengan ni Tirabi. Ano pala agdararamidan dito salas? Apa di ka pala maturog? Sa anak pa makaturog tatang. Isong agbasbasak pa lang kadag iti libro. Ni Rosano ka dito pampanunutan? Tatang, mapanagnagan yumat nga tayo tanan na pudno ni Rosano kanyak. Amok. Ara-aramidan namin ang pamuspusan. Tapno maala na tirik na. Tatang, Saan mo una iya pampanunutan ni Rosano? Ang mga numabaybay am ti panagadal. kas itiin karik kada kayo tatang. Agtor pusak. Nasaya at launay. Masapul nga daadal mo. Tanukas pagari ka nagkatuluyan kayo kini Rosano. Ada mabalin mo nga ipagpanakkel kadakwada. Anya ka lagi din, Maureen. Itala ang tisangbon mo? Para bangunan? Ay, marik na karoon din ti bandog ko, Dad. Makaturturog ako. Indong bigat ko man ti panagsarita tayo. Bigatan! Ni Daddy, Mat. Amo ngayon latan. Anya ti amok? Dagiti barkada manan, ti kinakuyog mo? Nukastoy ka lang. Amang ano di mo mapuutan nga isukat na ka ni Rosano iti sabali a babae. Dad? Din tumapasamak na ita. Apay aya siyak ti makikita yo. Amang ano da kayo kat kasangsang patyulaan. Saan nakasungba-sungbatan, Maureen? Ay, makamu kayo no saan yung ay sardan ti bisyo yo. Sa nabali kanya, nagasawa kaming kini Rosano. Maaramid kong tulat ta ti kay kayat ko. Si kapay laang ti makaamoy di opisina, Rosano. Umayak to inton madamdama. Adapay laang napatag apapananmi kini Attorney Flores. Talaga ka di amatuloy ti planta apakisugpunan nyo ka ni Mr. Fortesa? Kasanungarudan ti pinaipagnayo kanya kapampanunutan nyo ang negosyo. Saan ka di ang nagsaritaan yun kini Resty dayta?
Mali po din nakasublin ija Amerika. Saan kami pa nagsarita? Amang ano mabayag sa agbakasyon manan. Kaslaawan samot ti sigurado na dayta. Kumita kalaangan iti sa bali a makadwa. Malagip ko gaya. Naawagan mo't laang ni Maureen idirabi Awagak, agriring ti telepono na, ngam awan mo't sumungsungpat. Kat, napananan ti kaayan ayat mo? Saan ka kadi amadanagan? Ang mga noanyamot kan tinapasamak na. Panagkunak, nakikuyog manan ka na kiti barkada na. Kat nagpatpat nagday tinapananda. Ay, nakabay-baya ka kiti banyo. Ngamsana ka na bang aran? Talaga na po yata, nak. Ngamsano kaya? Kumusta ka tadya kaya ayat ko? Awagak man kiti. Salva Merchandise, hello? May I help you? Rosano, timak mo lang ang mangad ko. Kailiw ko man hindi kinalailong kanyak. Maureen, kumusta ka? Awag ka kiti palayo dirabi. Ay, amok namin na makumikom ka. Iso asimuro ta ka dagiti kabarkadak. Parbangon na hindi makasangpetak. Nagpuyat ka man kaya man. Oo, di ka nagungat. O sige, Rosano. Kumusta ka lang, Mat? Ituloy ko ti maturog. Nagsakit ngamin ti ulog. I love you. Bye. Saan mumit nga ta na problema? No dito'y parke ti pagpasyaran talora. Ado pa ikat nga ta nakarubayo ti makamboy ti relasyon ta. Rosano, maragsakan na klaunay ti panagpasyar mo ija turod. Yan, apagbiit tayo matlay. Inton umayak man ni Jay. Napapaot to kuman ti panagyan tayo ijay. Oray agmalmalamak. Saan ka nga taas sa pulan ni mamang mo? Anya mo tinay ta sa ludsod mo. Sa anak mo tin nga ubing nga basit. Rosano, saan ka diyan na istrikto ni mamang mo? Magustuhan nak nga ta para kan ka? Saan ka kumaamariribo ka ni tiday ta abanag? Ada anak ko ni tinan-anay anakam. Kat makapagdesisyonak itibukbukod ko. Ada nagsardeng akot sa iti patog ti balay. Nagsubli laki ti dayjay nga abogado. Talaga sandak na ingaan. Naimbag tanadanon ka, Alipio. Oh, Naggapo kami kini Attorney Flores dito itay bigat. pagmaymay sa kayo mata nagsubli. Siya ti ad-ada nga interesado amang gatang ititurod, Alipio. Uray mano ti bayad na. Gatang Lading itek. Saan ko ngay lako? Tidagak. Baknang kayo. Naturay kayo. Akas makitak itilanganyo, Mrs. Alba. Ngam saan nga amin abanag kat kabailan agatangan ti kwartayo. napanakal ka. Dayjay lakit din. Kastamot lagayan. Apay nga rod, nga interesado kayo lawan ay. At napinta sa plano. Saan ka di anay baga ni Attorney Flores ken ka? Madalapos ti turod iti mapatakdara planta? Urayan niya ti mapaspasamak. Saan ko nga ilako? Napatagday jay kanyang. Katukad, tibiyag ko. Anya, ti kayat mo asawa ni Tidayta. Saan nanas ka na sung batak dayta? Panagkunak. Masirib kayo, kat makamu kayon amang utom no apay anakunak akatukad tibiyag ko day jay at urod. Kas lamang karkarit ka. Kunam no adda ka ba alam? Naskan ka manin nga ulitak. Nga da pagpatinggaan ti kabailan ti kinabak nang iyo agatang. Ada kabailan mi anak ko rapay. Adi yo kabailan. Anya ti kunam?
Saan niyo akabailan agatangan ti kalintigan ni? Pasensya kayo. Ngamaw di ko man dahito apa nagsarita tayo, Mrs. Salva. Saan kayong tukuman nga agsubli? Ta saan nga agbaliw ti panggadeng ko? Orayak lang nagnervyos, Rosano. Napagdasday dyan ako dyan na kasinabat na. Dandanitan na dungpar. Kaslat ikot siya ni Mama Daya. Naimbagtasaan na kami analasin. Rosano. Pasensya ka, no, di ka na italtalag. Napasnikak ngamin iti paragmanayhok. Nabartak siguro ti driver da dya kotse. O saan, amangan no agdardaras. Asino nga taday dyan? Tingataham mayat amang gatang iti dagami. Anya? Naistoryak matan kan kati may panggap iti day taabanag. Well, naibagamon kanyak. Igayam dagadalora ti kayat agatangan da mama kan Atty. Flores. Pagtigtigargarak itinalao sa pungtot, Floro. Leonarda, amangan, numataki ka. Anya ka iti pagpungpungtutam. Sino biyak day jay nga alipyo? Amom na niya timbaga na kanya? Saan na kano nga ilako titurot? Talaga natangkan mo tisangin na. Napatigkin kwa na dadya pa sa tidaga. Saan na kaya tamapukaw? Imbaga na pa'y kanyak. Baknang kan naturayak kano. Ngam saan nga amin abanag kat kabailan agatangan ti kwarta. Naibaga na ti kasta? Sa imparupa na kanyak, amaudin dayjay apa nagparangko kan kuana. Saan nanto kano nga ilako ti daga? Dayjay lang nga alipyo tinakaiturad anang pabain kanya. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Agsubli akto dito hinton Sabado, Lora. Kayat ko, agpasyar tamanan ijiturod. Uray agmalmalim tanto ijay. Sikat di makam mo. Ngam, anya ti aramida mi jay. Amangan na masikuran ka laang. Sana ka masikuran. Tanapintas ijay apagpalabasan iti oras. Napariir. Kagronana, gapo takadwa ka. Ay ayatin ka unay, Lora. Saan mapatpatan ti dakulap ko? Amangan na makita na tanitatang. Napudnuakin ka. Nakasagana ak amang itakdari ti dayaw mo. Rosano, anya di kayat mo asawan? Nakasagana ak amang ikasarkan ka. Saan kumapailaang nga kadagitoy? Agad-adalak pailaang. Diyak kayat amapahin ni tatang iti arapaap na kanyak. Karikan ka. Sana to ba yung ti ayan-ayat tayo ti panagadal mo? Makaurayak. No kaano nga kasarta. O sige, sa anak na rodan ngagbayag. Nitatang mo, agpakada ako makinkwa na. Mabiit lang, taayabak. Naimbagtasan anadlaw ni Rosano anatamnay ti panakisarita yu kankwa na tatang. Anya ka di ti problema yu? Nagpak niya kitay. Kaputa makapong tutak pa hila, hindi sumangpat kaya. Taapay, tatang. Nagsubli ti gumatgatang iti turod. Uray manukano ti pang gatang na. Talaga kayam asad na kayo nga inggaan, tatang. Nakisinong ba't kayo kadi? Inlaban ko lang ti kalintagak. Hurayan niya ter, aramiden da. Saan dan to ama alakan niya tidagak. Katukad ti biyag ko na dyan. Anya ti kayat yung asawan ni ti day tatang. Orayak lang ti bayo.
Uray anya ti aramiden lagi di abaknan, Lora. Saan da ama agaw kanya titinawid ko adaga. Sa di no tinaggapo ang Rosano. Apay nga itakalaag. Amok, asaan kayo ang nagkuyog kinimaurin? Agpungpungtot kayo na sangkutan. Apay ka di. Masurunak iti dayjay nga alipyo. Pinabainan nakit din. Imparu pa nakit din kanyak, adik kabaalan ti kinabaknang ko agatangan ti turo. Manumatlaangan ti patag na dayjay. Anyang amin tinteresan nyo iti dadya at turod, mama. Ano nyo? Pagpatakdara kiti rest house. Napinta sa pagpalabasan ni di oras. Ngam saan damat nga rod nga ilako ka na kayo. Natalakit din ti pagpungpungtutan nyo. Bye-bye anyo. Saan ang mabalin? Awan pa'y kinayat ko, adyak naguno. Di masak magtang tinaturak. Pasado alas 8 kaya man iti Rabi. Marik na akong tibisin ko. Awagak ni Rosano, tamapan kami mang Rabi iti restaurant. Hello? Hello? Kaririin ko lang, sweetheart. Naimasak mo itong tinaturog. Mabalinta pa matlang ti Romar. Mang Rabita ti restaurant? Awan ka di tinaluto dito palayo? Diyak lang mo. Sana pa rin dito yung kwartog. Kayat ko ti Mang Rabita ti restaurant. Tap na makapagsangot Sige, nadayin ti kayat mo. Okay. Agdi ko sa klabit ha. Apag iso, makadaming kantod dito eh. Okay, bye. Ay, amog. Sana ka mapagkadkada ni Rosano. Kapot ay ayatin naklaunay. Natangkan tinakam dayjay nga alipyo. Kasmat lang kadagiti katalunan ni Doña Delfina. Kidkidawan da kano asan na nga ilako at italon na. Tapno saan da maawanan iti talunan. Diyak pa'y nakasarita ni Mr. Fortis ay titadyabanag. Maureen. Ano kayo man ni Ara? Pangalag lang iti turog ko. Kariring bunsa. Rumwar ka kadibay lang. Inawagak ni Rosano. Mangrabi kami ti restaurant. Kurang sa tiyal daw mo no saan mo makita ni Rosano. Noan niya nga may tinagpoy-poyata may tinapalabas sa rabi. Gagangay langit yagayan ayat na ito'y papa. Agkita kami. Kasla-agasawa kami aminan. Sige. Adaking ka na ita. Nga magan-anad kay kuma. Itay pa anak kay Dag. Sana ka makaturog amang pampanunod ka ni Rosano. Nadlaw ko akayat nakngagan. Kasano nga talaangan no may lawan kami. Sa kalpasan na agbunga ti pan nakalipat mi. Kat sana nga ikasaran. Mariknak matkit ding ay ayatan nak. Ngam na mabalin. Makaturpusak pa'y ko ma, iti panagadal ko. May bagta sa anak pa yan ang rabi itay umawag ka. Nabayag kami na nagsarsarita kami kani mama. Agpungpungtot, kanagsinungmat da kano iti akin ko kwa iti daga, akayat dagatangan ka ni dati. Awan bibiyang ko iti dayjayan, Rosano. Di may panggap ka data, di kahit ko pagsaritaan ta. Sige, mga tangarodan. Tapno saan tauna yung marapyan. Kayat ko, kalpasan di pa ng rabita, agpasyar na pailangan. Ora iti parke,
Wano, ada ka di kayat mo pangawisan kanyak? Nakasagana ka sumurot kan ka. Maureen, Siyempre, agayan na yata. Kata mo, sakto di ikalay samsan ka di? wan. Ay ayatan ka unay. Oh, No mumlak mo. Ni Laura ti ay ayatan. Kasano nga tati palang ipudnok ka ni Maureen? Asaan nga iso ti ay ayatan? Aging ka mo may bayag ti panang panamnamak ken kuana. Addan to lang nga masakitan. Problemak pa ni mama. Kap nagakitan. At idagad tata alipyo ti kayat dagatangen kanya Atty. Flores. Kabisadok ti ugali ni mama. Nairanapay man. At ti ama ni Laura ti akin kukoy ti dayjay adaga. Rosano! Apay ka di mama. Ilukat yulatan ti Rida, saan na nakatrangka? Anya kailang tar-aramitan iti kwarto. Saan ka kadi asumrag iti opisina? Madamdama mama. Kaririin ko pa lang. Napuyatan na kiti panagkuyog mi ka ni Maureen ni Dirabi. Yak na po, ang tirulwar mo. Pasado alas 8, hindi nawagan nak. Hindi makapangrabi kami iti restaurant. Nagpaspasyar kami pa iti parke. Di kay pailag kasar, no kastan tumatlang ti pagtungpalan niyo. Sana ni Maureen ti kasar ko. Oh, apay asaan ka makasaw? Madanon tulat na ita panawayan mama. Sige, umunaak nga ro din iti opisina. Sumaruno kan tulatan. Sige mama. Sumaruno ak matladagos ka ni mama. Mamigat, kan agdi mo sakpay. Saan na dayta ti pagpupungdo tam, Leonarda? Siya kun ti makamo makisarita iti dayjay nga alipyo. Floro, kaayan-ayat nga agpaiso ni Rosano ti balasang mo. Nasingid kami kini Maureen kat kaslanak ko. Ngem saan mo amabiyangan ti kayat ko nga aramide. Saan mo mataliplipatan? Makisugpunta mat kini Mr. Fortisa. Sa pula kasaritak na alipyo. Gapo tagas kan kuano problema ni Doña Delfina dagiti katalunan na. Iso tumulungak ang mga lokoy kadakwada. Ukwa kadi amin ni Doña Delfina dagiti talon anang lawlaw iti turot. Saan? Dapay talon ni Alipyo iti laoden ti turod. Sumatlaang nga natangkan tinakang dayjay nga alipyo. Hanggang ulita, Leonarda. Italik mo kanya kasya ti mga lokoy kini Alipyo. Kasaritam no kayat mo. Ngapnjak inggaan ni Alipyo. Napingat ni Leonarda ang magatang na kinialipyo din na sao adaga. Makisini kapagkan ko na. Unaak, numalukoy ko ni alipyo ng ila ko na lang ang tinasaw adaga. Uray lakok tumot lang ka ni Leonarda, itidakdak kalagatan. Masapol, ngaganan siya kitidak kalagatan. Agraman kadagiti talon anang lawlaw itidagga ni Alipyo. Masapol amalukoy ko dagiti manalon. Tapno matuloy ti plano ang mapatak der a planta.
gayam asimbangpat ni tatang. Amangan no at napay lang ni Jeturod. Nasapa pa'y matngamin. Dumano naklatan. Kasla iti sangot ti balay tinagsardangan na ijalugan. Sinarununak nga ta ni Rosano. Laura? Saan ka di Alora? Tinagan mo. Wen, da kayo kaya, misis. Nitatang ka ditiran tayo. Ang mga nadapay lang ni Jeturod. Nalpasan ang nagsarita kami kinitatang mo. Sika, ti kayat ko ang makasarita, may panggap iti dayjay adaga. Saan ka di namin anon ang nagsarita kayo kanitatang? Ay, dumanon kayo pa'y. Pangururayan nyo kanitatang. Saan ko ang may rusok ti sumrag iti nakanumnum mo, abalayo? Nagkuspagmatan tayo ito eh. Saan ka kadi ang makaaw-awat? Unat lang arudan asika ti kayat ko a kasarita. Saan ka kadi nga agad-adan? Oray na numot ti sinangbayan niyo pagtaangan mi, Mrs. Salva. Ikarkarigatan ni tatang timang paadal kanya. Pues, ang lukuyam ni tatang mo nga ilako na langan ti daga kanya. Gapo, tadak kalabanag ang makatulong iti panagadal mo. Ada ako ni ti maudi at tawan ni ti kursok. Agturpusak ton. May sakamat anapan nakal. Ladingitek. Diyak mabalin abiyangan ti pangadang ni tatang. Napatagmat kanyak dayjay adaga. Kat oray agkakagubsang dagiti balikas yu kanyak. Awa na pulos maganap yu kanyak. Kanayon kan sakit di dito, Yalipyo. Anya ka di tinapatag nga raramidam. Agina na kiti kalapaw ko. Kalpasan ti managtrabaho kiti bangkag. Kaniti talon ko iti likod. Kalkalpas ko ang nakisarita kadag iti manalon nakatalunan ni Doña Delfina. Nagpakpaka si Dagano at di na ilaklako ti taltalunan dadagana. Ado ti agrigat. Namawanan da iti talunan. Saan kayo kadipaya na umang agtaltalon? Mabalimot na kita anak yung tagtrabahon to iti planta. Attorney Flores, amok ati may papan iti turod tiran tayo. Nalpas kami na nagsarita kini Mrs. Salva. Katsan, nagbaliw ti pangadang ko. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Nakaragragsak launay itong galang kuyog ta. Kaputa ay ayatin ka launay. Pakawanin na ko ma. Saan ako na naragsak iti ayan-ayat ta. No kanayan lakit di nga ipaayan na kiti panawan. Iklika kung ti barkadak. Makumikumak kami ni tinegosyo mi kani mama. Sapay ko mata maawatan na. Maawatan ka. So saan na ko mga rodmat apawilan ang makikuyok ka dagiti kabarkadak? Pagpabusuyan ka maurin. Yung agan-anad ka kumalay. Nalipata mo, tinapasamak kan ka idi. Ay, mabuisit aklang na malagip ko dayjay. Yam santo na maulit. Jackie palubos nga damang bastos kanyak. Gaputa agpaayak laan kan ka, Rosano. Saan ako na naragsak iti ayan-ayat mi kani maurin. Mapilpilitan aklang. Ikarkarigatak tiyag pamarang. Tadyak kayat ang masakitan. Amok nga ayatin na. Sa makonkonsensyak. May sapay di kay Alora. Pagpungpungtutan dagiti agama.
Ni Laura. Nagapan nyo ka di mama. Apay ngagpungpungtot kayo asimangpat. Inasaritak ti balasang ni Alipio. Tapno alukuyan na ti ama na nga ilako na ti daga kanyak. Apay nga minasaan nyo pala nga sardengan ida. Saan adagijay anak kurapay ti mang parukma? Nanumuti balay da? Ngam agpanakkel dakit din kanyak? Talaga mata pobre ni mama. Kasalan tulangan. Inton maamuan na akaayan-ayat ko ni Laura. Isumat lagaya man na kami suot kayo asimang patatang. Kada kumamat ibagak kada kayo. Ngam amangan mo saan yung ama imas ti mang rabii. Anya rita, Laura? Imay ni Mrs. Talva. Kat kinasarita na nga lukuyan kayo nga ilakulaangan ti dagakan ko na. Talaga saan ang makauawat. Agpadpada na kiniator ni Flores. Pagtultulungan da. Di bakas daawak tatang. No apay agam-gaman daday jay aturod. No kas pagarigan saan kano ama tuloy ti planta. Ada na pintas apamay anda iti dayjay. Nasaysayat no saan ama tuloy ti planta tatang. Akasam ti kinalawat ti kataltalunan na madadaan. Nakasarita dagiti pada kamanalon. Supyaton da kano ti panakabangon ti planta. Saan da ako dagiti taltalunan da tatang? Pudno, ngam saan da abasta may kat dagiti agtaltalon. No pa'y mabalin abayadan ida dagiti katalunan da. Saan amakaanay da ita? Kuna dagiti padak amanalon. Aplano dati agpatulong kini Mayor. Kasanon, no ipalubos ni Mayor ti panakabangon ti planta. May nayon nga minapagdurasan ti ili tayo as San Cristobal. Pudno, ngam no mabalin. Saan kuma amasagin dagiti talon anang lawlaw iti turon tapno mapangon ti planta. Anya ti kunam, Leonardo. Insublat mo kinasarita ti anak ni Alipio. Luran sa itay tinagan na. Napintas sa balasang. Awan bibiyang ko no napintas. Kursunadang sakit ni Floro. Sana dakas, nagkinawatan kami, Leonardo. Sa adak amakilinlinno ko kin ka, Floro. Kaya't ka lang arayawan, tamadlaw ko kat makapungtot ka launay. Panagkunak, Leonardo, sa na may turayan, tibalasang nati amana. Uray dayjay Alora. Saan na kaya't amay lako ti daga? Agpadada na tangken nga gamano kasta, Leonardo. Ngamjak inggaan ida. Amamuna kon. Awan ti kinalikagumak adyak naguno. Kasta ka di? O anya, dapay bagam, Leonardo? Awanan. Sige, bye. Bye. Masapul nga ro da malukoy ko ni Alipio. Kasi tinaybagakon. Numagatang ko na ijay. Lumiksa pa kiti dakal. Taylako ken ni Leonardo. Nangako ti pa nakisarita yo kani Mami Leonardo iti telepono di rabi edad. At tanadaka matyonagan ti babae. Ni Laura dayjay. Anak ni Alipio ng aking kukway ti turod. Akaya tagatangan ni Leonardo. Kita mo, napintas. Anya? Andiyak mo gusto ti panangidayaw yun ti kinapintas dayjay. Napimpintas ka din ang siyak, Dad? Napimpintas ka man lang, iha. Saan nakakumakinayat ni Rosano? No saan ka napintas? Pud nalaunay day ta, Dad. Kat amok, ay ayatan naklaunay ni Rosano. Kasanon numamwam. Asan lang asiksika ti babae, ti biyag na. Saan ko may palubos day ta, Dad? Namuray masulisog iti sa bali a babae, amok.
Sakto matlaan ti kasar na. Saan ko unay anasit kanda di allora? Idinadanon mi ken Leonarda. Napintas. Adda pa mo yan. Day talang takayo manggi. Ngam no makawasan anay impag. Agminar ti ginapintas na. No natanggan ni Alipio. Ang mga notibalasang nati masisira. Ket adon ti babae ang naglabas sa kaniya. Sana paglastog. Natagerak. Oray adan edad ko. Malaksit iti dayta ka. Baknangak. Ado ti kwartak. Ket dakkel ti maramidan ti kwarta. Ladingitek Leonarda. Ngem aramidek amin apamuspusan. Tapno maunaan ka. Among sweetheart, nangako ti panakisarita ni Daddy kan ni Mami Leonarda iti rapi iti telepono. Ada ka na napinta sa balasa, wano anak? Yakin ko kay tituro dagat gatangan da? Laura ka no tinagan na. Ha? Nangumla ko maan ni Laura ti kasukat mo iti puso. Nakapan ka din ijay? Iti ibagbagada at turod? Saan pa? Diyak bibiyangan na kita aramidan ni Mama. Ipampamaysak ti atensyon ko kada iti negosyo mi. Napintas ka no da dyan na ka ni ti Laura. Amangan na kurso na da ni Daddy. Anya? Amok no kasano ti kinaalikutag ni Daddy iti babae. Saan dalakit di ang pagkatgadaan? Malaksi da gwapo ni Daddy. Ato pa iti kwartana. Ngam, sana kasta ni Laura. Inayat nak. Sana gaputabak na nga. Makaungat pa ikit din ni Tatang. Saan ngamin nga inggaan iti babak ng amaya tamanggatang iti dagami. Iramraman nakpayan ni Mrs. Salva. Anya timbagakan ka ni Mrs. Salva. Kaya't nangalukuyak ni Tatang. Tapno umanugot ang mangilako iti dagami. Makatulong ka no tigat na dagasto sa kiti panagadal ko. Kaya't mo amalako ti dagayo? Numabalin, saan ko marusano? Napatagkanyak dayjay. Wan kaya, inton Sabado, kaya't kung magpasyar tamaran iti turod. Agmalmalam tang agpasyar iti. Sikat di makam mo. No saan kalakit di makumikom? Kaya't ka nga ipaayan ni tinananay apanawan. Uray malmanulay nga kita ta. Ada na patag nga si Kaswak ijay Batangas mo rin. Amangan no kayat mo ti sumurot ka niya. Agpasyartan to ijay Tagaytay. Sumurot ka din ni Daddy? Ada ka no tinapatag nga si Kaswan na. Iso asikalangin ti kaduak. Plano mi ngamin kadagiti kaparkadak tag-picnic inton Sabado. Saan ka di ako na ni Rosano ken ka? Aliklikam dagiti abarkada. Plano ka rin nga ikuyog ni Rosano. Kakuyog tayo ko din ni Rosano, Mami. Mabati ni Rosano Maurin. Uray Sabado, adulat tati aramidan na ija opisina. Ay, sige. Kumuyog tulatan ka da kayo. Ang naragragsak ko ano kadwa tayo ni Rosano. At ganto sa bali apa nagkuyog yung agpasyar. Dua kayon tulaan. Imot gayam Rosano titimteng. Kunak no nagsubliman na nagijay babak na nga mang dagdagulit kanya kagatangan dati turod. Ay mga bigat ka tata. Uy, naglulukmag na iti tarakan niya baka kinuang parikot lang ti bakan. Tawan unay maruot. Iso nagmulak iti maramay sa pangalak iti bakan. Nasapa ka man barok? Kuwan tata.
Kat di magasak iti tiyandaan. Ginatang ko na kito yo. Oh. Wala. Umunag kalatan. Adara kita agikit ang mangisagsagana iti may tugot. Buy-buyahan na kami lang, itay kadatatang ka ni Auntie Wilma amang isagsagana itiluton miya pangaldawan tayo. Itay agbalawak. Awan ka matan iti asidag mi. Nagpariir di ti tapaw. Natigsa ti angin. Kanyat nagan na iti akayo. Saan ka pa'y gaya man nakakita iti sarguelas? Agsapsabong dan. Ada pa yun sumagmamano abusal da. Nagaduti mo yung dito eh. Saan ako na mas daaw no apay adiyo kayat nga ilako na ito eh. Rosano, ada kayat ko adamagan kan ka. Pinampanunod ko hindi rabi. Nalagip ko as Salva gayam ti apelyedom. Kapinanom ni Mrs. Salva amayat amang gatang iti dagami. Ha? Hindi pala apan padaan nakasaludsudan ni Laura kanyak na ito eh. Yung kaslasanak pa yan nakasagana. Apay asan ka makasumbat, Rosano? Idida mo ka makita ni Mrs. Salva. Nakitutak. Kan nagtibayo ak. Kan sikasigot ti simiplot iti panunot ko. Pakawanan na ko ma. No jak imbagbagan ka. Inak ti agtarigagaya manggatang iti dagayo. Bukas ta. Pudno ti agparparik na kanyak. Kasanuan. No, may papanhitayan ayat ta. Awan pa kay naigan na iti pananggatang ni Titurod. Anya ka riti mangriribok iti panunot mo. Rosano, pasensya ka lang kuman. Diyak magawid ang tiag sangit. Ang mga nointon mamuan na ti relasyon ta. At adan ti kinagubsang ti panakisarita na kanya. Unasam ti panagduaduam, Laura. Ala, lipatan ta kumapalang na ita. Kaya't ko naragsaktay ti na iti apa nagpasyarta dito Turod. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sigurado, agmalmalam nga asikaswag tirenantak dito'y Batangas. Uray, kamakaman tati pang rabi iti Tagaytay. Ay, kasla na bambanugak pa lang iti panagbiyahe ta, mami. Nung mabalin, nagbati akla ko man iti hotel, tamaturog aklangan. Di mo kumaimbaga itay. Nagsumli ka iti hotel, no kayat mo. Ay, ore saanin, mami. Sige, ipabigat ako man ang arot, ti mapaniti Tagaytay. Kaya't ko ti maturog, apa man na makasublita iti hotel. Sige, sikat ti makaam mo. Kumusta nga ta ni Rosano? Kasangsangbot tayo pala dito Batangas nga mailiwak ko na yun kankwana. Awagam to iti telepono inton rabi. Ang mga mapuyatan kamit laeng ang makisarsarita kankwana. Nagmalmalam nga awan dagiti agama alurah ken alipyo iti parayda. Sikon iti nakasarita kakaro pada. At da kano kinakuyog da nakakotse. Iso nga ta natanggan tinakam ni alipyo. Tadda kayan ayat ibalasang nawak nang. Mabali na lakay pensyonado. Takas tama ti oso ita. Sigon iti karro pa na. Sanda na ibagano sa dino tinapananda. Nagsayang akong daway. Nagsubliak tulangan intun bigat. Bareng marana akton ni Laura. Ang tawag ko. Flores Residence, hello. Attorney Flores? Yes, speaking. May I help you? Anya kalakit din, Floro. Di mo ibaga, di mo malasin ti boses ko.
Inglesan nagpay. Leonarda, si Kamot Gayam. Kumusta kayon kini Maureen dita Batangas? Nasapa anay lipas miti rin ang tag dito'y Batangas. Amang ano nakaturugan ni Maureen iti kwartuna. Palabsan may ti agpatnag dito'y hotel. Kad, anya ti madama. Ni Doña Delfina lang tinakasaritak. Nagpagpakasi ka naman ang dagiti katalunan na. Asan na ko mga ituloy ng ilakot ti taltalunan da adagan? Saan sa mata matuloy ti planta? Nakasaritam ka din ni Mr. Forteza. Saan pa ay? Amangan no adoonay, tas asikasun na. Kad, dayjay nga alipyo. Saan ko anadanon ni da nga gamay ti balayda? Adda ka no ginakuyog dabak nang. Anya ti kuna. Iso nga ta na panakkel da nga gama, Leonarda. Adda nga min kayan ayat ni Laura, abak nang. Kababain pa'y kan ka, Rosano. Napilitan ka anak kamat itay nangal daw tayo. Nalipatak mat nga minti nang itugot iti kutsara. Saan nak kuman akabayin? Taagayan ayat tamat. Saan ka nga rod anaruam? Nasayat kiti Tano na padasak ti nagkamat. Ay ayatin ka unay, Laura. Nakasagana ang makipagbiag iti wagas ang nakairuaman nyo. Rosano. Agluwa ka matan. Makaluwag. Tadyak namnamay nakasta ti kinapakumbabam. No saan ta kumaanagamam mo? Aging ngay tinagayan ayat ta. Saan ko kumaana sursuro ti agpakumbaba? Amon. Daydayawan da ka daan ti Wilma kanitatak. Sapay kumata saan kantong agbalyo. Sa anak tong agbaliw. Oh, ang mga numa kasi nga ako na yan. Agpakada ako. Ado ti tadda tayo anangal daw. Amang ano kayat mo ti makipangrabi. Agyaman naklangan. Ngam addaw pa napatag nga si Kaswag. Lapan ni Mama iji Batangas. Itata nakapanawan ni Rosano. Makaluha ang manan. Mamang nagayam ni Mrs. Salva. Kasanon tulangan, inton mamuan na nga agayan ayat kami ti anak na. Ang mga noan-ad nantun ti kinasabrak ti panagsasauna kanyak. Diyak kabalan ngay pudno ka ni tatang na ito'y anamuhak. Tinasayat. Umalatiwak iti family house na. Kat kasaritak ni Auntie Wilma. Nakaturo ka kadago si tayo nagidakit ti kwartok, mami. Itay nakariingak, mabisinak matan. Itay nalpas kami ang nagsarita iti telepono kini dadim. Imayak nagtuktok iti kwarto. Kat ni Rosano, nakasarita yung kadi? Saan? Inton madamdama, kalpasan na makapanganta. Sakto pa lang ti makisarita kan kwa na. May liwak manan. Amang ano, agbabawi ka asib morot kanyak. Saan? Kaputa kaya't kumuta magkapasyarak. Saan tayo man na nakakuyog ni Rosano? Naragsakak lata. Kaputa na kayo ti katwang agpasyar. Sige, ituloy tangaruden ti mangan. No maibus na da ito, agurder tapay. Makaanay dagito yan, mami. Nagbalo na matitimabalin na mamerienda. Bayat nagluluan ni Laura itay. Nadlaw ko ti pan nakariribok na. Hindi maamuan na nga inak tinagsasao itinagubsang kan kwa na. Oresyak. Mariribok anak. Kasanon to nga tato bingarek ni Mama. No saan na apaboran ti relasyon mi ka ni Laura. Naturay ti inak. Kayat na ni Maureen ti asawa. Ha?
Di nga ta mama na di umawawag. Kasaludangatan ka ni Maureen iji Batangas. Hello? Hello, Rosano? Mailiw ako na yan kan ka. Kasladya akong kabaalan tagpamarang ka ni Maureen. Kumusta kayon ka ni mama? Nasayaan man. Agpasyal kami ni Tagaytay Tundigan. Sayang. Naragragsakap ko ano kadwa da kang agpasyal. Ato nga minti na si Kasok iti dahito nga aldaw. Kawaran nak Maureen. Nalawag aluklukwan kan. Nalpasan ti Misa, Laura. Rumwartan dito simbahan. Amom ka tiya nakalaglag antiriknak. Apay, anya kami ting kararag mo, Rosano. Ay, kababain sa. Jak kabisaro ti agkararag. Ako gapoy ti pan nakakumikumi ka ni mama iti negosyo mi. Man-mano asumok nalak iti simbahan. Saan na ba nga isuro ti kararag? No anya ti agtawod iti pusom, iso ti kararag mo. Agyaman tayo kadag iti amin na bendisyon ang maaawat tayo. Ken, agdawat tayo iti manayon apyakan sa lunat. Uri no saan ngagsusurot na iti kararag ko itay. Nalagaan tiriknak. Ken naragsakak takadwa ka anak Misa. Wan nga agpaiso, manipod na gayan ayat ta. Italang nga nagkuyog ta anak Misa. Masapul ka na yun ng tunti makimisa, itatanay rugimon. Ay, uwan gayag. Anya nga itin kararag mo? Inkararag ko, abindisyonan ko man ni Apo Diyos ti ayan ayat ta. Sapay ko matagbalintaan na tibker, kadag iti panubok adumteng iti biyag ta. Nakalamlam islat ta dito'y Tagaytay. Ngam napintas sa pagpasyaran. Naibagta na kay tugot ak iti jacket ko, Maureen. Ay na, malaminak meten. Oray di probinsya, nakalamlamin pa'y langit siya, mami. Iti day man abanda ti papanan tayo. Barang ata magusto ka di agatangan na ipasarabok ni Rosano. Talaga ati kaayan, ayat mo lang ati pampanunuto man niya, Maureen. Siyempre, ay ayatik lang unay ti anak yo, mami. Kan, ay ayatin nakmat. Masaludsod ko lang. Saan nyo kadipay ang napagsaritaan ti panagkasaryo? Saan pa'y? Ay, sa maysa. Sana pa'y nakasagana iti dayta abanag. Umdasan kanya, nga gayan ayat kamilatan. Sa bagay, manulat tawan mo. Ubingak pa'y, mami. Nagasawa kami. Ang mga nagsikuga kadamos. Diyak pa'y nakasagana agbalin ng mami. Intun malpasta amangal daw. Itulnog ka pa'y langit di balayaw tap na makainanaka. Sublian kanto inton malam. Saan ka kadipay anak uma amang ipaspasyar kanya? Sa anak ama umakin ka. Adala si kaswag. Kalpasan na. Sublian ka, tagpasyar tanto iti igit ti baybay. Ada ka di aramidan? Awan, nalpas ko na di biyernes dagiti assignment ko. Laura, diyak kaya't asyak ti pakaigapan ti panlang kasinga ti panagadal mo. Nagkariak ka ni tatang mo. Kuna ni Auntie Wilma asing marunong kano ni tatang Arimar. Nagkuyog da kano ka ni Uncle Pitong. Anapan nagbirok iti gatangan da abaka iti daya. Ang mga nadandanida itan. Iridap ko pa'y laan. Ada nagsardeng a kotse ti batog ti balay. Nagsublingatan ni Rosano. Ang mga no ada nalipatan na nga ibaga. Ngam, agkita kami manan ninton madamdama. Kita kagmanan. Ni Attorney Flores. Kalpasan tiya ay ni Mrs. Salva.
Day tamat nga abogado ti dimtan. Imaya kita ibigan. Ngam yak na danon na Alipio. Ada ka din? Awan pa'y attorney. Ngam dandani siguro itan. Mabaling ka titi tumanon. Uray kon, tapno sa anak to nagsublipay. Kababain ka na kayo. Nanumuunay ti pagtaangan mi. Sa nabali. Yak matran dati manguyaw, iti balayo. Naornos iti una, Lora. Na silang tiswelo yo. Nalaing ka nga tangag tagibalay. Agyaman na kiti panangidayaw yu iti kinadalimanak ti balay ni attorney. Oray, kasto iti kinanumuna. Kabayatan ti pananguray ko kinitata mo. Si kalatan ti pangirwang anak iti randak. Amok na niya ti panggapyo, attorney. Kinapudno na. Imay ni Mrs. Salvaidi. Ngamin, madalapos da dya pa sa tidagayo iti plano mi kada Mrs. Salva kan Mr. Fortisa. Iti pan na kay patakder ti planta. Bayadan mi. Ibagayo naman ti katad na, uridak kalagatad. Saan akayat nga ilako ni tatang? Agad dadal kan sakit di iti kuliyo. Ken dandani kan sapay nagturpos. San mo kadi akayat na may sakan to kadag iti empleyado iti planta? Napintas day tajaya yo. Ngam ladingitak. Ni tatang laang ti makay kadang. Saan tayo na nabuutan ti panaglawas ti oras? Ad-addan na limami is ti panawan. Rino tapak ti kawas ko itinapuskol ken at idog ti manggas na. Ang sumarot lat na tilang miis na. Ay, ado ka di pa iti kayat mo agatangan. Agsapsapo lang ati mabalin ko nga ipasarabo ka dagiti barkanak, mami. Nabatno kayo ka din? Saan ka nga atiwan? Amo, madyak narwa mamagmag na. Kumita tayo ti mabalin na pagmerindaan. Aginana tayo tupilan. Kalpasan na, ituloy tayo tagkita ka dagiti mabalin tayo agatangan. Napinta sa pagpasyaran dito, mami. Pure napapaot tayo kuma dito, inukadwa tayo ni Rosano. Kasaritam to. Nagadumat apaka kumikuman na ija opisina. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Talaga, anapintas ni Lora. Sana makaumaboy-boya ang tinaamo araw pa na. Nagsupliak tumanen. Naskena malukoy ko. Tapno kasarita na ni Alipio. Ngaila ko dalangin na yapas at tinagada. Numabalin nga awisak nagpasyal kami. Awisak. Aramite kami na pamuspusan. Tapno maggatang kuredyay. Kang runaan ti amin. Masapol. Amat nagkadagiti dakulap ko ti kinapintas na. Apag-isot ti idadateng tadi ti igit ti baypay. Madamdama pa'y alom nagtiinit. Oh. Apay anak kadalikap-kap ka. Rosano, kapampanaw mo itay dimtang ni Attorney Flores. Anya? Kas ka ni mamang mo. Kinasarita nakmat. Tapno ang lukuyak ni tata nga umanlugotan na mangilako iti dagami. Nasingat ka di agayim ni mamang mo dayjay nga Attorney Flores. Wan. Malaksid iti kinaabogado na. Ken panagipagnana karag iti titulo ti daga.
ang damat negosyo na. Kas lang amin pagtultulungan, dak. Tapno ang lukuyak ni tata nga mangila ko iti daga. Dahiti pati may sa problema. Kasanon na maamuan ni Laura saan nga isuti kayan ayat ko. Masapol nga isagana kong tibagi. Gaputasan nga itag nanayon. Kat mailimad kayan ayat mi kan Laura. Ni Laura ti pudno ngay ayatag. Kat iso ti pilyak. Ni mo rin ti kayat ni mamang asawag. Laura, pakawanin lak ko ma. Dua kayo ka ni Maureen akayan ayat ko. Ngam sikati pudno ngay ayatag. Sapay ko ma. Tama pakawan naktoy ti daytoy nga naramid ko. Ni mangatan mamati umaawag kanya. Wano ni Maureen. Hello? Hello, Rosano? Oh, inawagan ka manan. Nakasangpot kami kini Mami. Ada kami dito hotel ang nagtarusan mi. San kami pa yan ang rabi eh. Akat, kumusta ti pa nagpasyaryo dita, Maureen? Naragsak. Ngam naragragsak pa kumano katuwada ka. Adan to sa bali agon daway. Kat, kaano gayam, ti pa nagsubliyo dito eh. Wan gayam. Dahil tatisan ko pa yan nasalutsod ka ni Mami. Itong madamdama siguro pagsalitaan mi dahil ta. San kami pa yung ng rabi eh. Sana kalamlamis dito eh. Pura dito probinsya. Kalamlamiisan na pailaeng. Nang rona no agsapa. Kaslad da kay di bagyo ti kalamiis na. Kasta ka di? O sige, kasta pa nga Rod. Inawagan ka lang ta kailiw ka. Bye! Bye. Maureen. Sapay ko ma. Tamaklon monto asan asikati ay ayatay. Sana siya tiranta day nga abogado Flores. Leora. Inuray na ko ma. Agpada ti plano da kini Mrs. Salva. Ti pa kay dumaan lang tayo nga abogado. Natanang ti pa nakisarita na kanyak. Gapo nga tatamay sa nga abogado. Kagangay da tata dagun-gun uden na. Ang talaga sandak ngayon. Iramraman na kapay. Kas kada kayo tatang. Jakmat kayat amay lako ti daga. Urayaan niya ti aramidan da. Sandan tong agbaligi iti panggap da. Tinakabut-butang. Amang ano agaramid da iti kinadamsak. Tapno mapilitan kayo amang ila ako iti daga tayo. Tatisan ko ngay palubos balasan ko. Uray baknang da. Saan ko ida akabutan? Ada ka di pa'y kayat mo agatangan, Maureen. Agawid ta ko manintun bigat. Awan mo titi kunak. Amo kami nagaganat kayon. Uray no amoyo nga da ni Rosano amang imatmaton iti negosyo yo. Adala ang rinantak dito'y Batangas. Ngam ga puta katwa ka. Amo kakayat mo ti agpasyar. Iso a pinagustuhan ka. Ay, awagak gayam ni Floro inton madamdama. Ni Rosano tinawaga kita eh. Nag-enjoyak iti pa nagpasyar tayo. Nga mailiwak matan ka ni Rosano. Ay, napsoga ko. Madino aduunay timakan ko itaarapi. Sa anak mo ta makapanganunay, Mami. Kaya't ko kami nasiksiak latay ti imatang ti anak yo.
Agawid kayo gaya man kini Maureen inton bigat, Leonarda. Nagbit kayo mananauma nagpasyar. Adala ang rinantak ito'y Batangas, Floro. Kaputa kadwag ni Maureen. Pinagusto ka nagpasya. Kat, anya ti madamak. Agtultuloy ti panakisarita kadagiti akin kuka kadagiti talon. Apakay patakderan ti planta. Awan kaya. Among kadi ti balay ni Mr. Forteza. Mabalik ko ti makipagkita kan guana. Diya ka ba? Nupay nabayagan na di mawag. Agtultuloy latta ti panangipatungpal ko kadagiti nagsaritaan mi. Isungawan rumba nga pagdaragam, Leonarda. Nadlaw ko anak lahat kay tay dimpengak, Lora. Di mo siguro namnamahan na sukunan ka, tapno itulnog kay ti pagadalan nyo. Taman pa ngay naramid mo day Rosano. Saan ka day tati nakakigtutak? Kung nakita'y nagsubli ni Attorney Flores. At dan samat ng fobiam, itiday niya nga abogado. Amom, naulimak ti panagbiag mi ka ni Tatang. Oray na kurapay kamilaan. Aging ga adimtang da Attorney Flores amang gatang ititurod. Saan mo apakariribukan day ta? Makaamon ni tatang mo ang makisarita ka ni Atty. Flores. Uray anya tir aramidon da ka ni mama. Amok adeyo ipalubos amalako ti dagayo. Imawag ka kitay dito opisina yo, Rosana. Ngam kinunat ti sekretarya. Asan ka pa ya si Mangka? Naladawa ka bimbangon, gapoy ti kinalami isti panawen, Atty. Flores. At ka tinapatag nga ipagayo? Rosano. Kain ayat mo ti anak ko. Anya nga tati kayat na asawan. Nagbalik ni Leonarda manggatang iti daga ni Alipio. Mabali na pagpatakderan iti balayon to kini Maureen. Ha? Mangmangig ko kani mama ti may papan iti dayja aturod. Di mat pasat dayja ti kataltalunan apakay patakderan ti planta. Ngam no sana matuloy ti plano ni Mr. Forteza. Sana masayang dayja daga. Awon gayam. Awawagan na kakatimat lang ni Maureen. Wan attorney. Iso ti umawawag kanya. Agawid na kanumutan kani mama itangal daw. Pamangan nadadan iti dalan da. Sige. Sanak nga ro din ngagbayag. Amangan numasinga ka. Sige, attorney. Anya nga taa talaga tiranta ni Atty. Flores. Iti yu umay na diti opisina. Dumagasa kiti pagadalan dalora. Saanan nga ibalay dati pang pasyarakin ko ana. Namangan numaranak na yung Alipio. Kitawan tumat lang di magkanap ko. Idinto ani Laura. Numasisirap ko iti kwarta. Kitag lang no anya taramidin ni Alipio. Nagbaliki iti pampanunutan. Dumawas tayo to amangal daw tapno makainan na tayo manding. Ay, makabanok ti agbiyahe, mami. Aglalo ta aldawan. Anyan to nga tanga oras na makasangbot tayo di San Cristobal. Amangan nurabi intong. Nairo ti trapiko iti Manila no kasto yung aldaw. Naimpagkit din tarumrumuar tayo. Anya nga tatir aramidin ni Rosano ita. Malaglagip nakmat lang ata. Siyempre, kaayan-ayat na ka. Adu, ti pakakumikuman na ija opisina. Nung ipapasyon to, ti agin niliw. Wan, mami. Makasigsig-sigarilyo, akla unayan.
Kakasyak na nang iliblib sa iti panagsigarilyo iti dahito agbalinto akatugangak. Ay, kamodya na dad. Nakasangpot kami matlangan ka ni Mami Leonarda. Kumusta ka ta ni Rosano? Mailiw ako na yung kinukuha. Di mo la maura yan, nga iso ti mangawagin ka. Si kansamot la ti mailiw kinkwa na. Ni dad mat. Urayam nga iso ti umawag. Samkit dia sikat ti kumamkamat kinkwa na. Anya ka din dito may bagbugayo, dad. Agayan ayat kami kini Rosano. Saan ka nagpaaram kan kwa na? Na-develop at talaga ti relasyon mi. Gapoy ti kinasingad mi. Wan, amok day tama rin. Kapot agayem kami kay ni Leonarda nga ina ni Rosana. Nagbalin kayo mat nga agayam. Panayo naman ng timang sukon kanyak. Tapno itulod na kaya pagadalan mi. Nakigtot ni tata nga nakangagi ti busina. Ti amo na ni Atty. Flores manan. Mabutang kay samat launayan ka ni Atty. Flores. Saan bitkit di? Natangkan tinakam ni tatang. Ni Mrs. Salva nga ina ni Rosano ti kabutang ko. Oh, apay. Kaslad na nakakigtutam. Diyan na kasi nabat ta kotse. Kasla ti kotse ni Atty. Flores. Ni Atty. Flores. Nalasin na nga pati kotse. Ijay lakit di balay ti pagturungan na Rosano. Ngam awan ti madanon na tao ijay ta nakarwar itayan ni tatang. Sabay ko matasan ang lalasin ni Atty. Flores ti kotse. Rosano? Talaga saan na kayo ngayon kaan ni Atty. Flores? Kina naman nasingad da Atty. Flores kan mamang mo. Saan nyo kadi ang mapagsarsaritan ti may panggap iti dagami? Dalang mama kan Atty. Flores ti agtultulag. Sa anak ang makibibiyang. Isa di mo ko man pakariribukan na itaapanag. Nagsakit yung ulo ka na bigatan. Naginumak na kami ni Tiara kiti Rami. Diyak namin na oring hinawagan nak ni Rosano. At sigrilyo akmat kiti. Di nga ta Mami Leonarda. Nakaruwarangatan, anapan ng opisina. Ay, isuman kiti ti awakak. Ay, di ba't lasong ang batan? Hello? Hello, Mami. Ni Maurinda ito'y. Ayan ni Rosano. Kaririing ko. Kung nati katulong ang nasapa arimwar ni Rosano. Saan nakakadipay nga inawakan? Saan ko anang oring hinawagan, nak? Ang mga nudi na kaya't amasing at ipanaginanam. Amuna anabanok ka napuyatan ka. Ay, talaga nga'y ayatin na kanya, Mami. Akala, what the jay? Kas lakit din ni mailong kanyak. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok na istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.